ona whatalafa atu le paia lasi o le tātou watunu, i ona fitu whāo mana tolu whaitawina, o te manatu ia sātou mo se au sa matango whiri nei au sa, le au sa fo i masai ni on tātou whaitaulanga tāpuai whātasi ai luma o le atua, ia e ala fo i nevei teimere South Covid tonu tātou ai nei sini Australia, sa pian tātou whailotu dunga o tolivise pe ona masani mai ai i nei whāwai aso taluai. E ni manatu maulunga ali mataina tātou pukalame, ia e muana whaatalofa atu fo i le paia lasi o seo tātou atunu, a mata mai i sunga i whaawhengainga, ia mise fo i maulato whaletua, ia papia fo i ao whalupenga i sunga i seo maulato whaletua, taina ni fo i a lupe whalele o tala lei, ia whionga i a pātele, ia te manatu o leo whenung tofi o le atua, tō pa ia mo tō sā, ma whengita, ma roso i fua, ma lo fo i langi manuia, nei tūla ia, le whangarina fo i seo tātou atunu, le whiolo o whionga i leo malo o tātou malo, tu ia ana tu mli whano vale toa sola vi lua i malau māsiofu, malo so i fua malangi manuia, whatala whatu le pa ia maua lunga a inga malato tama, ia o tama fo i malato a inga, le whangarina fo i le pa ia maua lunga o seo tātou whainga malo nei teimi, ia e ui lawana leo tūlanga mai se tūlanga pe ona tātou manatu te tauna i tātou malo, ia whatalo whatu pēr i le pa ia lasi o e fo i o no whapenanta wa vina tātou malo nei teimi. Avalea ia pol mamalu fo i lea sau whainga ia Samoa i pito i luma ia tu eto muampule i tu au, ma la tau a inga le tai ma le waa o fonti, ia tainane fo i le tātou malo mai sae tutuila ma manua, le fiolo o fiona kovansili mlo masia fo whainga malo, ia iei moto i lunga ma moto i lalo, li imita mai tai sintoa, o le malu mawalunga la vale a wasua ma vai fanua fo mai tulangi sa ole masala mua ma la niun sa lua le a fio fatui ma la au nam tasi to fale ula ma upu ia te oen motu sa pa ia Samoa ia ele nga fa tauli mai na ele Maota Samoa Viiga o le Atua ia o tatou pokalame masani foi te manatu foi ia ia foi o to tele lava tatou te fia lava tatou pokalame ia ona ia foi na mta upu ia on tatou fa so ai te rem tāpu māne ia ia lua natu foi ia esele lei mō tātou e mese lava lau whaito whā ia aole i alu tātou paso solo atu tātou pokalame masani se te mi ia atua mar tātou o wā nei te mi ia na atole fōa lea ona wawe a mata foi tātou pokalame ona iei tātou nunga ia lava tātou te mi tātou te whāsoa i ma whaali tātou manatu i ma whaali fuinto langona i lungo le tātou fituse inga e mana ia maua fo i se le lei mo si o tātou o tunu pele o Samoa. Nei tu la, ia, la tātou, a matas tātou pese o Viiga o le Atua, ia na aso solo te leo tātou pokalame, ia ma se i o la varteimi tātou te pā ia i Samoa i le whionga ia atanoa pe ona masani ia sa te tasi. Nei teimi, ia, a whonga mai le Viiga leo le Atua,
Tula mai tātou teimi lea ua toi luas pumatasi minute o na tā lole le tulae. E lima i sini au se tālia nei. Se teimi tātou vuo atu o le fionga ia atanua Crichton mai o i Samoa tātou whai news. Ia ane teimi ia le ua fio mai le fionga le alosina ia futialo. Ia le umai a foi o na whaatala whaatu le pa ia lasi o le tātou atunu pio na masan iai. Maroso i fua malangi manuia i lo fionga le alosina futialo. Ia whaatala whaatu i le nganga whaalalo i lo fionga le lipule. Lo fionga le tapau whaasina. O waiane le tele o i tūtaulangi o lo sao whaia isi suafu matai o le tu. Kaida. Ia o foi o le presidente o le Kalesia i Ruti Hill Katoliko i St. Aiden. Ia o lo fionga foi o le au tustusi au le tātou mutanga luenga. Kaida. Ia maloa soi fua malangi ma whaftai foi wa amakamea i fiafi. A wale tā polkam. Ia langa o le aso mōmualingi o le masing. Mo ele rei. O kau foi ngai amakamea o le pule. Ia whakalu foi Samoa. Ngā wama ngā whapai aku le fionga le pule pa i o Samoa la silasi. Ia maloa soi fua malangi mai lo fionga. Whakalu foi a iringa no pa whai o mai mai. Maloa wa soi fua. Maloa por soi fua i sunga e nu. Ia te manatu ia toi lava mau masto ina lo tu. Masalo lo mapena ona to fare le ia le fionga le aron mari tua. O le mesili ia manguia mai le be vesi o fa mai dai o. Wan pole mai o le ia kaka kau koinga le tunu. I mai ale dei. Ia o nga su mai la ia kaku koe o fa le vai nga masang. Lo vai atu lo savadi mai. Mo pe uma fa apelo manatu po mea eu se utamasa halu se fale mai pe se loto se si. O kale ia nanga o kelinga o sapaki ni o le. Ia pe le ai angi sa winga lo. Ia sa loko i le loko al kako. Le fionga ia makusi. Afkai fo i kako i pe kelo i langa forsanga fo i la sol ngai ma. Ai mai se le upforfora le ri. Ia wa a koa o mai ia whara me uma le ngā ka whaumorunga Viiga o le atua pesi ia a upforfora. Nungo vinga la i rito mina miene o whai pesi pia tato e fo le lotu. Wana lava ia le fionga e pātele nga ke fufonga inga uma menge. Pao mea ka kou le whalongo le upo le atua. Ngā le whalongo. Kani tino markopa ia. Ia, whafkai fo i le fionga pākele. O ngā sea le fionga pākele kau whafkai me fo i le ka kou polkalama. Whafkai ai wa o ngā ia le polkalama ia. Au ngā fo i le ngei a le mauka o Samoa i Viiga o le atua o whaasalalau a koe. O le pule la a lea o le kala le kakoriko i ngei i a kako Samoa. Ioi, ma ko le fwe wa ese fwe nge vekei. Wa o maso la se kongo wharesa. Ke minge ia o fufang mamawa le atua. Ia e le wa pia fwe la kako ko i lalo le ko viki. Sa uma viko viki ia sa fwe a wala le atua ia lai ma whainga whaangari internet. Ia le lewa whaapule la ai whinga le kako Maota Samoa Viiga le atua. E whai mapule la o le whionga ia pātele. Makusi. E mamori e tole whea o le atua. Ia manana Facebook. Ia oe fo e le maori YouTube le Facebook o le whionga ia pātele. Ia oe fo e le mawinga le Facebook le YouTube. Ia pele YouTube o le Jennifer Foundation po le Maota Samoa Viiga le atua. O le pe wa masani atu ina ma no matua. Lo te vai atu o to tele na ulangulangu. Male le rotu ia pātele. Tanga so vai atu kai kasi kai fiku kai valu su kasi a menenge yo vai aku mua maka ia mese lava ele moko ana o nganga dia ia ele foi langa na vai aku nga vai a fio kirkiro aku foi por me ko inga sa do foi se loko ia de pa pesa sa no moringi misa ia ngole ka ko vik ia a le fasolonga ka ko pokalame e ina wala na nacho da tato va amata no le la ka ko ngeke ya sunga ya no e ina nacho lo fionga lo sin se le pese le fa umma tuanne amaya fa amangalo Samoa o pese fatu ese pese mo fatu esenga le ala no fatu
fa ma ngalo Samoa mana ia le pese e su mai le foi pese le bini fo le fakasa bini fo lo ngai fo bini dia ai kai mai le fiunga te mai tai loia ya le ota tima le avat le sa tu mai le tofio o final o falado po le tu abitual on swafa ya le nganga le cha ya ata te le yo ya tano te mana o lava se mo moni ani o lo faanga mo e mamai nei le o mamai o tamama tina ma tua ya me se putu pulanga o whanongo longo mai tono whare mai ia po se mea ia me se fui what pui ai whatasi o ero mamai tono mo transngas mo e what pui pai isi no whamundianga tare se pese tau sa o roi sa moa ia lele e la ngonga lama le la ngonga fo i lea o lo whakasi ale di imka kou kemi uma ia mai sea laslungi e le di whaasai ka ko onge o ka ko ngalue ia e ka ko ngofo mama fau ia ke e pauangi o lasu ia o karikongu lama e iai ale anga fo ngale la ngonga fo i le loko le la kou o lo mafakia ngaka i le whamai o le koviki ia e so se ha mai se ia pa ia male mamalu le tunu o ia o singa i la kou o lo maikia i ka o konga ki ngā ngase ia o vai nganga le tino o mai le kaimini ngai wa abea ka kou mkaka makua ia o po ia ka kou i whamai le ngaka i whamai ia o paulava wa o mai fo le kaimini ka kou lakalaka kui seisi wha upunga le au ka kou wha solo kwa e whaia e laki alkaka ia o liwa sifuru ia mariselau kou sanga ia almea ia lae whaikau fo i maluna mkuspo ia fiku lo se furu ia wa ifo leo langa wau ia almea la lea e mori au kwa ia ro whaanga ia ma waku fo i le se whaukuanga ia ke o kou e o lo whakafa ngase ia o ngase e kalia ki ngā o Iesu la vaia ngā fio mai i le larolangi kongi a kako ngasala ia kako wawai kousilisila ma ko wawai i le li u whasakauro ia ngā ki ngā le awana ngā uia Iesu le ngā kau whasakauro lungo le koluse ia sa o fo i le ele ngā kangu fo i le kingo pa ia o Iesu kusa o le me le ka umaka ko le awala le ka kio ngau o ila lo le li wafio mai ave makanga ka pe o ka ko mo ka lo longa li ki nga ingi me le se sio ka ko ku ingi fa o ku ia le sang sala ia ku i fo i fa o ele fa pe o ska ko mo ku le o la ka vo lo mo so i fu ia em ko ma fa ki ia ku langa uma ia me le wa ave Yesu o ka ko ki nga uma ia mo ka ko mafikianga ia o mamai fo ka ko sala ia fa ku ia ia avea ki ngā me fa kupkele ngai fa ku amu ia fo i o ko maka ko o e o popo nga kia o le awana le la ko mai a ka ko salmo ai ka ko ke salmo ka ko sala ka ko mafo fa i le lofa malanga le o le ku ai le angal ke ia walu ka vale le vea o ki fa ku se ia le saunga o kaimbi o saunga ia menga e mori ko ia lo fa le Maota Viiga mo uto umalava lo whatafa ngase le ngaka i mauka ngase ia e whape fo i mauka malawa i a inga kai kasi a lofa ke le akul pol kalama mo uko ia e whape fo i le whalpuipui o e olo o ngongo kia fo i o ngo ala le kula fongo i mea sa kako whaia mo uko whaia e le kusa mal kula fong ia le ko fo ia fa ia kula fong se fulu kula fong le ku nga mai ka ku kausia o le mamangu fo nga le mamangu mai ai kula fong o le malo o le aua le pule le ola aua le faisho kangaka ia o mea uma fa penga le ka uma ia le sa woi fo ila le malo ka fo lan ka ko ska i kula fong o le malo aka ku kausia kausinga fo nga o kula fong o le ri ia le mela nga
a mea le ko ngā sana wau kou a fio papa au pe ko ke iai fo i le whalpui pui ia e mea ia maana e koe mawhau wai mawhau le loko i le lofo le ri o wha mangaruinga fo i au kou sana ia o le mako upurunga e makuai se vai wha mawhangwhanga ia ki o kou ia ka kou kalo whakasi i mako kalo fo i mo o kou umalawa ia ai masalo o le pese de la kali ko le fo o le pese ngai e mo moria kwai o ma ko lo faanga ma vaku ai se pese ka ko ke ngofo a waku le pese dia ia ka kalo al ka ia mo ingi ia ma meki kasio i le rofa malanga leo le ko ia fa mangalo ka ko le ko o le ingal ngai ali liu mai ia o ka ko por kalama ma pe o masangi ai ia sa ia ma le fionga ia tanoa. Ma mole ko whangai pese mo LK, Arona, ia mano lava i le patasi mai tātou pokalame, ia le manu spō lava, whapena tusi mai whaeroa mai, ia le whapena o na tau futu ai whainga tātou pokalame, ia tātou pese leo o Cristiano, au e te loto maa samsara.
O lea ua toe sfulu ma le 2 minuti ona tālea le 5. Ia o le Viiga lana o le Atua e momoli atua i alofaanga mo to umalama lo o whata o tolia i ngase i Maota malawa i e whapea fo i a whane mai. Ia momoli atua i fo i a le mātou alofaanga i a te utau e whapea fo i lato umalama lo o i le whalipuipui ia e momoli atua i le tūlanga lana. Ko le fo i pe i e le o mau al ka ko inga. Misalo koe kiki, misalo pe koe. Ia wālanga o atanofo. Ia langa o kangaka i fo iong kūlanga i le kalesia. Moe ne. Ia e manku inga fo i la e kelea o e kalesia. Ia o asonge i e ni ngaka i fongo le au loku, fongo o karwo. Ia o mea uma ia e awhia ia atanoa. Ia e sirisira fo i rau whiunga lalo sina. O fongo uma ia e kalesia ma fongo. Ia e sili aku le mamafa ia atanoa o le pa ia ma le maru le kumu. Ioi. Ioi. Wale mele iei o le au loku. Al mele iei ngei kemingi o le kumu. Ia e ke sili fia fo i atanoa. Sa o kalangoa i le li lea o Whaleolo Filipo. E whai mai i wa ngā i Washington State ngai ai i mele o Tacoma. Ia e whai mai langkala. Soli, ke whio whakari ko por kala mai si aso. Ngō whakolea. E ngai di kai ala whai mai soli. O kai minga wakat a whalkasi wawea o ia mako. A lea ma ke whakari kari a koe ko por kala. O ia kusana o i le por kala mangi la sa. E alanga whai mai le kala lili. O ngai whia whanongolongo i kalaku ia i me olo kupu i Samoa. Ia atanoa. O la kaua ngā longo winga. O la ea e whiala ngai e pa ia malu la tunu i ngu mamau. Wa e se kako kan. O la ua kusa la ua audia la ko la ko sa. Lwa viao le la sa la ko. Ia mele le fo o wala ko la sa. E umaroa maka e kako ia la kuloa nga i falsa. Ia sauloa. Fai ko gai. Ia ka oko loa. E pe o kala malanga le yupa na o so kwa mamao mako wa kalo fai. Ia pe ila menga o e saunga ia i kolefo. E le se me fa polingi e fo ka. E ke le ko ko atono ai le me fa ku wa kango ka wai. Ai me se por kala mangi. Wala masalo ka fefe fo se ka penganga atono. I kala ngi vai aso. E kakau, wau kele menga kukupu vayaso do kia. Le mo mongo kongo line up mai dalo ia. Ia me e un fisi nierka kukuskal. Pe il mere wa sango menga ia Whaleolo Filipo. Ia le sa le ia to ina. Ia ongo to ina le ngau na vai maka live mai. Al meia e moe le. Ia al kaya fai maru kaya. Ia fio le o farsa, ia fa pe la lockdown. Ia mo ki fose vi ngole tu lungo se au loko no fai le bisa po le loku o manonga ia fai ko ngai ia kwa mo foro luma lang fo velo maka me no fio ngale la lo sin ia le fo nga ko le fo ia como salo ko ingale e wala i lo ko ingale e ka i langa e kalesia i ngai mele ia masalo ai mga ko inga la ko fai fongo le kalesia marwa ko mga news fo mai ia nga ave yala ia masalo fo ia mais me fa popo ia i mai atano ia ad mena nga ba ko fa kwanga ia me ange wa mai ko inga ko ide ya ka wo alua va corpo dalu boe le ko fare le al mercado fai lo maru kaya fai doku de tua fai lo maru ya maka po kala mi fai loku ya fai ko ngai ya fa sa fai mo no ngolong ngufua Amerika vinga ya mai bo me lo film ya mai la ero ko ya ka po kala ele ko ia ni me ane la wo ala meriko inga de ava wa po peo de ngaka ko inga au isioma ya dia vai ya arona fe mai arona ya lo fa kari mai ya o kinang se vai la tai lava anona ia
Alona fo ia ngai pe inga se kolu kula mo ka ko fe lo la alona. Masalo o ka minga na fo ka le a falvalu poliga. Ia I lole di ile la vanga I Amerika. O lo fa o kasi va va. Ia masalo fo o la mafuka mai fo ia loma manga su. Mafuka maka ko mafukanga. Ele mafai. Rocky Faleri, ia talo fa maruso fo manuia dua fionga ia fa manuia mai. Ole manga ia spokalami. Ai fa manuia mai. Fa kai mo fa muia. Ia o meu ka vai spokalami. Ia maka mai I ngukuleanga kulo. Ele vale ele fo ifuar fa muia. Ele ole mai malanga ia msal fo mele e mapopo ia makama losi fa gol prokalama. Mo ile dei. Fa kai mo fa muianga. Ya, ole pese de fa uma. Se wo ko ka wa ma fa ole Cristiano loto masal sal. La de no nada. Ya ole fo nga ka fo ele kalikongo I le ri. E pe ia lua pe ia ka ia masal sal fo ile. Ola o le alua le loko pe sao e ngimia. Ia o pera o ka mo fo wa o ka fo ia se ri fai au dia. Awa o kumano. Ko inga nge o pa ke ko vio. Ia ngalo ia o ka su al ko inga. I fongo fo I male ulo. Ia fa mai sole. Se fai nge me ka ko kulunga le ngi me fa pege. Ko hanga wa ka ko. Ia ko fevere ba se sa nganga. Fe lo lo nga o ko. Ngai ko sa o ko ma fai o ko ai. Au. E kele mea e ngau le lesu mi whapenga, ngau le se ko rua. Ia o kausua ko iga le auro. Ia pe o loko masal salo le kakalmoi. Ia ke re anu le masal salo ia koe whakamala. E aru e pe ngoa e mawhawhau. Ele o le malu le ri o se mea ngai moe ai. Ia a le o le malu kapua i le ri. O la sila mai nga ku mai al fai au. O le faola nga ku mai. Le sa ngo fe kala mai ia le ia kako. So se kemi da e finga de e pe ANU ia o lo fiong foi. Ia po foi que fa ka ku sia. Ka me se pese mo mai. Ai ka ma pese de Cristiano loto maso sano. I la wa kilo ia. Kile ro plane ka so o mai ka nyo mai kile pese dia. So se kemi ka o kan kam mai Cristiano maso sano. I la wo ka mo mai se melo ma fa pe o ka penganga nga o kan ka mai. O no ka penganga ka penga mo longa palanga sa. O le finalo de tua fo in malos. No winga la ku mo me le tua tele nga venga. Ya va pe e finale o long kemi dia. No fai mai. Le koe fa manga ko men kupu ya toma toma le kat kong. Loto masor sado. Ia ale anga maliu Yesu ma koe ku so le nganga pese de lo fa no ku. O le maliu ma le koe ku Yesu. Da la ka so loto masor sado ka pe me sa mo toma. No winga ka ko uma mai. Au wangi loko masor sado. Wangi loko masor sado. Ia e alu mo lo makingo. Ia ka pelo sa nga pa kele a kovio. Ia o langa ia nga calamari. Calamari. Ia ele fa pe calamo. Ia usalo ko kele ala ko mai ia. Ora ai alu baso usalo. Ia ele le fo ina le wesa mo fo I demia. Ia me fa longo fa fonga pe I la uma le foi ngalo pa ia le ku e mo wengi o ka ko manga ku foi le ko fu ka inga le langa fa Cristiano o ia malo lama maiko ka ko insinia le ia se o insinia sole ko me salo ka ke le fa ku ku a salo langa me ne fa ia fa lama ni kamar fa Samoa pe mam lama le eu vou o nga ka ia e kukuso o malanga vale mal kam e kukuso alfa sa mo mal fa perkangi e ui anga soifua I fa fo maiko ya la ka vai e lo mai ko le fa sa mo e le fa pe o ke sa se ka mi o ka longo fa palangi a maiko
Kalongo kwa ia sau alfa Samoa mai pa wal me kau de mo mai ko. Ia o me mau ko ia ka ko pe o ngira unga. O kalongo ia fa le aso mo ko mamla mai ko me ka fai. Ia, le ile fa ka fa mai si anava si anava ia po si anava po si anava patano falava ia te manatu lava ia malo lava fai do mai alu tato pokalame fai me tato manatu kuskusi le malo manatu va vera o kilo e lau waka ko fa so ai fa kalo fa ko po se di posta mai ta ia te do fai mananga ofu leo ia fa kalo fa malo leo pe no fiona ia malo si la mai mo mai ka ko proclama ia la to vidi atano ia le ia ala te alu sta pestas ia fai loa tu ta insinia meska ko pese mangaia ia mai ko ka mese pese mangaia mese pese le ia o pese le ngai ia o la vai foi ai mo molia ko fo ma ko lo fa ngai la ko uma ia nga vidi mai ia e fa pe fo ila ko lo mai mo mai ai lo fa leo mai la ko mai mo ia o le pese le nei Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Jesus is the rock, Jesus is the rock, Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Praise the Lord, shake, praise the Lord, shake, praise the Lord, shake, praise the Lord. Jesus is the rock, Jesus is the rock, Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Jesus is the rock, Jesus is the rock, Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Shake, praise the Lord, shake, praise the Lord, shake, praise the Lord, shake, praise the Lord. Jesus is the rock, Jesus is the rock, Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Mai, siva, siva, mai, siva, mai, siva, mai, siva, siva, mai. Lule o mai, lulu, siva, mai, siva, mai, siva, siva, mai. Ia lea liza, tapete se ma fakata. Siva, siva, mai, siva, siva, mai, siva, siva, mai, siva, siva, mai. Ia lea liza, tapete se ma fakata. Siva, siva, mai, siva, siva, mai, siva, siva, mai, siva, siva, mai. Ia lea liza, tapete se ma fakata. ia o le pese na po le Viiga le Atua na langiinga ne e whakasai fastu tai le fioanga le di pule ngei. Ia le ala ua whamaungia i la o kalanga whaiaku. O le anga o whaiaku ngei o ia malo malamalama. E kama se pese whapea. Ia. Sa konan ka siva. Le ala o ke wha Samoa. A kama le pese le whapala. Al pese fo le lai malamalama le ia insinia. I upo le pese. Wale o whapelkangia. Ia o i fo i o ko le mai mua mai mamau. Ko ba koe mako kua le wanga le siva mai. Te no son mona. Ia le
Patalo fa mo e Locking City i Queensland. O ia. Ma lo lava mai mo mai mai. Ia, le patalo fa mai Solomon na i Locking City i Queensland. Ia, e wa vanga le pe di o ko viki pe do na matala ko sa. Ale vinga no kala no li pesele o fa mai. So mga sa kaun kasi ba pesele. Siva mai. Lang foi ngai ke ngalu e lo ke fo. Ai me fo la ko ia. A kasi siva. Yang ke o siva mai mal vai ngale mai. E ka e de voi fatalo fa mai refi fiari. Ma no la va fatalo mai. Malo si la mai mal. La lang fa ko kasi. Lang e ka fa nei se padro capo kala me ka siva ko. Fa fier ka ko fa fo ele fa ngo fiere o mai o ma maro de ku pa ka fa mai. E sa ole de ia. Oye la wa mga fofo. Ia lo ia nga ka ko paanga. Ia lo ia, alo ia fa ka mai. Ia de nga ka fringa de war ke da kemi. Ia mahalo ia foi langa o ka ko paanga foi. Ko fo ka paanga ma la ko paki. Ia lo ia foi la paki. O mena ko no fa do nga bilia. De atano. Ia atano. Ia ka fa sala. Ia ke masalo e saula i lunga ka ko fero ingangi. Ia e fai se sala o le mamao ngai o le au mai moa ma lau fifa fonga i kala moli mai. O le ama ko ave se sala ke. Ia ke do wai kai le kamaro. Le fai mai ka ko news. E le ma fai wa le manga e fa sauanga news mai o. Pa le nga lau fa sala. Fa sau news. Pone mea wa se monga wa kulo. Fa de ngale lenga o le ma wa etano. O le me mongi nga. I wa ke vai ko le ola nga mori. Mori vinga ke vai dungo pe vai dungo me Facebook o me mori lo me maka. Lo ke vai le ona me nga mori. No nga ye se monga kulo. Ya ka sia po se monga. Wa karunga ku mai fa nga maro fo le wa esa me le ka de wa ka ku. O kau le mau le po o intercept foi la mai ngal. Ai de ai masalo pe o karunga ko ke non ko ngia foi fa le kalesia. Ya ese me ola po le ange como fai a kuri american. Ya fai danga o ia foi ka u ko le kalesia. Ya melnga como sala mo sken. Nga e fiwa mo ka pokala. Ia. E kino. E lo ka ko malo. E se kanga kai e kusi mai pea uma wa o ka ko malo. O le na mai fa so mai ama ka ko ka langua. O kusi mai kanga ka finga ni. Fa li mai le malia e lo fionga ma. Ia. Fa mai a mo le ma na mai fa vai. Ya o ko para vale mai la ia. Dia vai. Mena ngai e de ngai. Le ko mengi mai bo umman pro kalami. Se mani ale ko mengi mai. Ia ma para vale mai. Nanga e pui kele ka ko vai nga wa le foi yo ka ko vai nga. Idi mga mien ka ka kalbiang. O ka kalol din. Ia ang lesa ka kalalo ko fanga. Ala fa mi di malam. Okay, masalo la ia me ni ko fo. Masalo nga o para vale mai. La fa pe. Sali. Ni ko inga maku ai le malam la mal ku. Ya, ale ave mai la aka. Ya aka ku. Ako o le so dia. Na na o mango vese marka ku mafkang. Al de ngonga ngai ai. E le o se fa nga malam. O le kalang o so ngonga. Pe baku lava ele fi ele si uso pe anu fa ali lo ngonga o le kaudia nga ai neva pe o le aika i lo ngonga o le si da fe mai a fa mes ka ngi kia o le manam nama ko le foi e ke le manam nama e o malenga o la no men fa ya kia e ka wa fa ki fa ka ya sa oi o ke le manam nama ya fa pe ku ya e ke le manam nama e fa pe nga do fingol me a ko pa la vale mai ya ngai adu le valo ya la ro ando so le valo ya la ko ngo fongo me ko fo fia kala lang ko fa i wonem fa ya lo kala ispokalan o si va ngai fa mai e ka ngon wo ki lo fa no ngol pokala me iti ya on fongo fo le mo fa on le mang ya pokala me iti on le fo ye ko ke le fo ka ngai fia ya iti Anan mena fo se fo ka ka do fo ye. O la manga o la fo ya nga po kala mia iti. E o ka ka ko manga fo I fa so le po kala mia si uso fo ya iti. Ya.
Ava pela ke loa e finga le ke mga make oi make makamaka po kana miti. Ya, o le maua ai a kakau. Yo, pule foi maua ia ke mi make makamaka ai. Yo, mela nga de ke mga kwai. Ia mana mana. E le fa pe o fe aku se si awangi o makamaka ia ai, pe makamaka ia ai. Le ai. Ka kana le mangoa. A le vinga fam kalanga futialo. O le mea lea o le mafu fau lei I donga pa po saol me le fai mai ia. Pe foringa mai o ka o ka meki finga o fa mai o le mai ia fa mama mai mea sa o ma menga. Ia fa Ele vai pegar fai ngol ka ko kalunga. Fa mama ia le sunga ia iti fa mama non ko mai, fa mama non si le fia. Ia fa mama foi le ka mai le moto Samoa Viiga le tua, fa mama non si le fia. La aku ula se kala whakaikai whaafingofia o le moto Samoa Viiga le tua sa fi ngau mo le ongo sui ka mai kai. Au isi mo pokalame sa fi ngau le 5 sui ka mai kai. Sau le kali ma lo le ongo. Longo vinga ma lo le moto Samoa Viiga le tua. Fai inga isi pokalame. Ia le la sau mga ave ka pokalame fa longo bela e fi inga. Ia pio le kala whakaikai nga futialo. E va venga I lole vinga o kala de ka fai e mangi alo fa no ngol pokalame e mang malonga anga fasalanga ia ia se me pole ka paual me fo ngal ia e le fi o le am fainga Moses pokalama fa pe o ka ia o ia mai e sang pokalama o fai ele sa pokalama le ole me e mo ele sang pokalama fai al me le ka fuki langa le fai mai o makamaka pokalama la la me ye me sa la rang ka ko bakul ka fa moto Samoa Viiga o ka ko bom mapa anga o masaka ko kufa kasi e o mo foi la lo fa vai au ko kele o pokalama o promote le mo fo ai sa de kali e o mo fo ia ona na me fo se de o mo fo e ave makamaka e de di mo fo ele me fai ka kaunga mai de mo fo makamaka de o mo fo ia de vinga lo kala ka va ku suida ia a fai ele nga sa o moto Viiga e o mo fo ai se pokalama di mo fo ia ko de lu ko fa ia ko lu awa ke fa penga upu vale ngisi o uso ia ai le fi fo ni pokalama ia ki ia iti ai le mfainga muri fo ma o isi pokalama la fo ke maka uma I ke le pokalama ai fo ia le pokalama le I o kilangi o I aka ko kunselangi sko inga le o le pai ia e fa kaya fa ia ko eanga e o fo I Amerika ia sunga ya tole epa ia kuila epa ma ngai foi pokalama pari ia malisi foi kuila epa ma su e foinga mo ia la ia o foi skamale o kuingi e se foi le se mema mau kwa ngia kako e fe piko le piko no kako e ke fa no mai pokalama e ke fa no mai pokalama o ke fa no mo ko fa no ia o mea umai e lea sa foi ki e maua mai ai si mea ka ke leiro mo ina de ia de fa pela aka fa lo polis pokalama e manga ia umai fa lo longo mai o manga ia ngalo mea ese uma finga ngalo ka foinga le pofea me sa ia ka me mo sa pela le sa ola se ia e se mea la ringa I ka fo nga pokalama ma ku fo o le pokalama le sa me ka sunga to le pa lo fi fo singa pokalama ia mo ila vai ese fo ia songa ka ko nga ese fo se ka ko nga moto Samoa Viiga are ka ua ia ka o nga venga fi ka ro fe ngai ia nga fu mo isi ele ia se me a ko ia o ke fa no fo ia sua ina Sufuina. E se fui mangi ko fa de kamari. O le nganga pe le ki sa ngoi. E se mangi ya. E finale ko ave sia negative side finale. Aki ko ma ia le mangi o le la kaukua. Ya o fa no foi de sunga ya eti. Mangi foi de kam fa na eti. Anga eti o le ma no sia nga lu finale o le vinga o fa de kala de suilia. O nga la kam fai e fosi aku ya
ala fa le ai e fai fo inga venga le Maota Samoa Viiga le Atua e ai fo yonga pa anga e fifi ai me la le afa pe le fifi se la ka kala le bangua le fa pe o le fifi pe le nganga o le kulanga nga le fa tala fa mai sinta sia na ma lo lava le fa mai sinta o le popo le polo mo ku Malo, kai le sinta ya malo faftai. le fa pena foi na fa so ta me foi ya keneti tau mei fa so tau loa ta lo fa loa fionga to le foa futiano ma lo soifua Malo foi soifua ma ma fo fau e matamata ya iti ya au tangata le ma fo fau e matamata le Maota Viiga ya o te manato keneti ya ai ai foi ma nei fo ia tamu fainga sunga ya iti yo e fa tau fo ia ya le kama fainga ma le ma fo yo te tato ofisa fa salau ya tato ka ma mata ya iti mata ya o le lava e se fo i me ma nei la me sunga ya iti e se fo i me ia va to le Maota Samoa Viiga ma ro so fo keneti fa tai lava fa tasmai ya de wa he mai so mon ya fa mai ya si le fia lava e tasi le me mawai ya le tau mafalei e lofi ai tu ina tu itangata lava ia fa ia mai maua se me le lei se pokalame ia fe tau tonu an me le tsal mai futiano ia la ia me le lei ngai me pokalame piki mai ai Piki mai. o la fa lo ia pokalame e no la fa lo pokalame e la fa fe kai o ke ado mo fa fe kai de kala kala se ma ngai fa fe kai vi ia le tu e sia ma fa ngo ko mengi ngal pa mea lai lo ke makamaka ku pokalame ai fa lo le umingo makamaka se ngo fa fe kai e ke mau mai ngat fe avole tu ia melanga le ke mga kwe ka ko ia ka ko fa le mga ipokalame ia wa le me e ke alu fai spokalame e fai me pokalame ngani Maota Samoa Viiga a fai da ke alu e pala vale spokalame no e pala vale me foi spokalame ia ka ko me le ka ko ungusa ka ko ma fai le ka ko me kia dia salo pe o le eno kausanga ua kele ko fa mangai mai ke o ko la publicasia tano video ko le mo o kaulo fa sa Ia le lei ia o la fo bai foi o le pesel ne molia ko ia lo fa anga ia ke ko malamba lo mai moa ma fa fonga mai ma ko por kalama liu mai ia masal time le o mo o lo ia atano e tu sai mal fa mo masani ia sa ta itas
Viiga na o le Atua, sa langina le foi pese a tanu manono. Ese le manga i o pese lea wa ka mai whafkai fo i le ri insingia. O ngā o lea le upo whaupunga o le pese o le wo ouloa. Wo ouloa. Ia lea lai whai meli pese. Wo ouloa o aunga ku ia au Yesu ur koluse. Wo ouloa o aunga sasainga Yesu. Wo ouloa ke lea me ia ka umai i pese. Wo sa se mea wo ouloa o aunga whalakare ri. Ia, o le asa umai ia. Ia, o iloa e le sang sala Yesu. Ia o manga ia a fufuala e pe o le waenga ia le ka vidi mai. Ma au mai. Ia o ke ia wa fia koi fukau. E le se kanga sala. A foi no e lunga lenga ia pinga le fonga bua. O ia le le. Lenga ia mutara. Le le. Ia e whamalulua ku le atunu ua le maua pe o loo ko whakari mai i tala mai Samoa i le fionga ia atanoa i le kio le ko whamo ia e pe tai ia o lea le amomo atu ia le fonga mua o le tofai ia mutalo o ia lea lo whai masui o le company malosi o Titisa mo kere o whaalau loa ma whamanguianga kau ke mo mai le kampangi ia o me lea e whakalo whaku ma le whaalalo i lau whakaringa mo le kalo ia ngā ua saunga aku ia kole fua ua o le kaimingei ia ua whafose ia ngā maua ia lau whawhikai ua mwhai au ngā e karia mai al karusanga au mai o e whaamua ke suia le kaimi o atanoa ia whaamuri mai atanoa ia maroa o ke ringa langa o ia e so se kaimi ia e saungi ia Nanga koko. So se kaimi ia vea kua ia wakuala ame mal koko o male fue ia whapea fue la le fu ka whai o ka waku fue se ka kalsanga le kumama inga fue e muri kalo le ka whai a kua ia alele whakalo whaku maleanganga whaalalo malo soifua malo foi ka wakai i ngei sa pakipa ia o le kua ia la so mua foi ngei o le ngei masinga o ka kōria mai manguia karikongo lo whapea ngā foi i lau whakaringa murikalo ia e whapea foi ia le ai ngari i kiuke mawhaiva sa whengai ai i ngei vai aso o whai winga ia malo soifua malangi ma whakalo whamai ai pa ia o le tunu Ia maroso fo manuia i lau fionga le arosina lau fiong tialo na tfo i leo wa maia na tatale lali a wale so tato wa fasonga fo ima faso i lunga le ea fataro fatfo i le fionga tapau fasina tupu le fionga ia to le foa Taida. malole ko matai malole lau ia te lo fo ia to no tato le feilo i ma le fionga tau sala ia fataro fatfo i ia ai mesel pa ia o se tato tunu i tono sini Australia ia maso se vaenga o ke lope o faio na maua mai tato fasana launga mana to mo moia na mato fatalo fatu ia le au fainga luenga le tua i o tamasa le langi lo fa no manu a wase manuia o tato tangata ia fatalo foi pa ia o se tato tunu pa ia lava ainga mo lato tamata mo foi mo lato ainga lo songa pule mo tu mo i tu amalata wa ainga le tai man wa funti pa pe volta to mo tu sai a su mo le fanua po mai tu langi sa o le msala mo i tu amalata o mo langi sai loa e me se ia wa tu to mani fantu yo pula vale tama no tele na to me ta no se pa ia le su fanua o sa fa nga o sa mo no tu ia le nei te mo le fiafi e fa lo le fa mo su el pulenga ia matatu kompania Titisa matou te whaatalofa antuai leo tātou whatapai i le nei fo ia so mua o le nei masina tau mate le ete le wholaunga pe lo fo i leo whai ngofie le nopi ai ai ia ai maise le whenga iai o siu tātou tunu o tono Australia el nei ngasa o le COVID ia lo mani e fo siu tātou ko tunu ia malanga whaaloalo malo se fo manuia Malo foi le fitalai mutalo fitialo la ro fa fonga de koko o le fala vai mau fonga bua amone ava bua o le kamala ko yeso se kaimia ele fa pe wa fa pe kalia vai ako le manu le tudu mo le fa fonga
masangi a mulikalo e saungi ia e uma fa o loa le kua i so se mea. Ia, langa mua. Masangi e alfa le ongo le kinga. Wa fa le ongo a maka mai mele o koi kufu le si kau mai ia mako vai mo. Ia o kama le fa le ongo le kinga. Kama masangi. Ia. O lalang ta ko o kala. Le nganga. Nganga. Fa fa i mai le pa ia mai maru le tunu. Ia te manatu i lau ftalenga le fonga bua le mai maunga a fina le mutalo le leitu la. Ia o tatile yatu la vai ta fasisilanga fo i o le masani e fortato titi sao. Ia ma o titi sao lo fa penal te le lo na anga leile atunu e ala la to ese me malato o unanga e la to me alo fa fina le. A se tala mai tato inai apia tato le taulanga la tato wa tato i o le falo le vai maunga. Ia o ani me o iai le nei teimi ia ai tatile yatu i tani us masani. Okay, ia o manu ia lava tātou a whanewai maunga. Mana tō e lewa. Pau ale vaenga fo le leo mata wina i le whai ingoa nawa ia so. O whai sina manu lu o le fiafi. O le winta lewa i mātou tu le foa. Ia mo tui loa ma vave a ia tui loa inga le fiafi. Ia wa ngā katia le po. Ia wa a whai hona le po. Ia le no ingo koko sa mua le leia. Ia mama tuma get malu apia ai mata o tūlanga ia sa ele na market pe o la po le le te mile sa ia tūlanga o le tatu market le nai i sai le fo ia le to tele tanga te wanga ia ile fia fo le o la so las foreile a o nei taiao ia le wa maua nafi le tūlanga fo le wa tala ia le marketi le sa ia pe ai poli mai o te lopo to a sauni le to te lo tanga tal vai sfo ia vanga na pa lo po le to le fo ma futialo o te lo amo pa lo o le ia foi fata o tai ia foi inicio le ainga ma to foi ama no tala sulua na tala pa lo ia matau ia vai punesta funel la lo no va ai ava pio le pala lo fo le e pa fa ngalu ngai nis ia mantu fo e alu fo tu pe tau tongi ia pio la tu nai au te lo vai so fo ia le vo la auto tala mal market yo e la sa yo nai vai nga umani na o le vo fu ai a o lo manuia me uma o tato wa pakale ai tai la pia pak le wa mata na fanga solo te lo ngaruenga ia pio o le mai soka pio lo soka malai soka le foi tai io ma tu foi pio le male le apo ele ate se ula le soka le a tato vai puna ma te mai do pudo pata sa la tai pe foi le o le liu vai o sina ma nga i tai to nai mat e vo ma nai ia le soka ia nai lu yo vai tele vai usu va solo ai ia ba ke ai le la tu soka ia la kikit ia pio kikit le tu le mai nai nu ia pio falla liu ma mai se va o tanga tai la tala tal malai le ia le va nga le o te lo la fa i to fo i mai soka i tai ata to ia se tu la ia man tu fo ia e fo ia sanga tale nga i tai tu nai mato to le fo ma ya e lolo i tai ata to le pia pa e uma e ai sa le passe fale ali o le passe ali pata o le passe foi le la no ma e foi ana sa usa ma le market nga i le pia pa le nga i to nai mato e mi si le passe voi tele po se passe si usenga ia e sa tele tanto passe ia lo no winga le me mi si le passe ia o te lea le ava no e na ma yuta ia ma tola ta ia la ke vai lu mo taulanga wa ke va o in tau to to mo wa pa le loa sa ia ma to te lo ta le ke lo ko iwa to liu ia to fa le o senta ia o tai ia ta to ia lo pulanga le o le o ma nei vo i fu fa ngalo o le soka le ia o ke le nga fa ta o vale le soka wa Paule fa tongo te gole ia se leni to le fo ia le polisi lua suka usanga po sisi lima suka usanga ia wa maunta mai te o tato tu no ta alo sok ia e ave pa ma e ta alo kalapu fo le
Europa. Ola. Ia, Ke te whamia. Titi maua le whalefo, mai si wai. I. Ia au, tātou laka pi e lai e langa o kako wai, mo fia le whātau tu, iwa le whātau moa. A pe o le kasi ka longa le wa vai ku ni wa matala ni sua le malai le sa lo vai le pito tu le manu. E sa ye o le ta mata ile chim vo le basketball ma va ia mo ta to tu no le wa le von tu o le tu no. Ma malanga tu le pio chim le na le tu le manu le la tai mota. So ina la le sua atua. Ia e tu la vo le ta pena ina le official soka le ia. Ia pio o na vaenga le na lo tupu le whalewa maunga a teimi nei o lo whanga solo pe apileti. Ma nei tau whainga tātou o ngā vai maunga. Ia o ngā vai maunga e tūlanga le sa e ia o ngā whau ia le ngā tō anoa ma o sa whata lesi ia o ngā manei mai. E o hoi la e nisi sou le sa e ia nei whotau whainga pisenga ia o pisenga e tau wālava ma St. Joseph. A pio o le talia ia o savat o mai foi le so nga something ia wala nga ete me o mai ata vai ave o mai a te o tu la ka tua malo wa ia wa le va so te me sa tu mai foi ma to e fa to ia no ma to fa ma vai nga le ma sunga pa pe nga I mo ele ia le ala o mai ia pe o nei vai nga le alo tu pu ta to fa le vai monga ia lo to la me uma ia a mata watu le tafi faia sina o le vaita flo no winga tau le mo swa vai ia no winga tau paso so le go malu lupo ia fa so le swa vai i nei te wa lu malu lu ia wa pele wa to ai mai ko o fo check it ra ko o me vola le a tanga le alu mal pela wele lo ele lo e na ku so ko inga le inga ma fa na go wa ba ka po fer kala vo le telefon ya lo wa winta ma ko ke mi mo la so fa fo nga futialo na winta vai ke mi o leo ngai vai mo ngai e ne ai le winta le me ia kam salo i o suinga le kau ni vai kan ia ai si mo o fifsidi aku mulikalo o le wa ka worka kala le makeki ya sa ia ai nga o fa longo fo ia fa pea e ka pungi makeki o ngo o akele nga me vesi ai le makeki le kai au al kai mi dai fai nga lo o longo winga e uma mai fa ka unga le makeki o kele o uma fai nga lo o le ala le kai mi le o ka kala ka ko makeki Paktai o te milena tu ina mai o le whare wa veao le iba. O le whare wa veao a ngai le iba le tai au. Ta laile, pia le makiti le na a misa le makiti le o ia. Ui le a ngai le tai au, te watu laua ia i uma mea mata, e isi watu wa o i talo vela vane whapu anga le tunu, ia ma uranga pui le e whata wai. E au ngā mona i a inga pui le e sili atu tango fiele ano fatau makiti lo le ano pusa le omo ai me se ai tai to lua ia wai el te me an wai ia na to lua la va te tasi talo pe lua pe to langa le na ole o to tala ia nga e man to fo yo va nga ia tanga te nga ia ai pio wo to e tau amata ia te lo fo i wa tau fa masani ia tanga te lo fa to api fa to ai lo le le va yaso ia me uma te e fai tu na ia me uma fai na ia me uma ia e pio le tau va ai le au mama o tanga to uma masani al te ni tu ai le wa ia ia vo ko ia fa tau mame la stona e o la sambra na fa lo fa tai le ngala o pisilia mo talo e whakaua i ngai oe i le mea kuaile ngai ai ka penga o maleskoga ia o loko sa pe la nga ia malisi me sa o mafue pe kaukakala ke isi ia ku po o le karsfurua mo uma sa unga loko pe nga ia nga luak waila ia nga i pule kolu po o laska i me kapungi ia e langa lela e whakalai mai murikalo e whakuai loa le lei lewa yaso o la kongwal kai a pio kai mi le ka ua murikano e pio kai kuai nga sai ai
Makamai ma vea ka pungi le iwa I te kai awa. Wal mena ke whapea ka ika ia. Pe mabe a maka le whapeao I kau le iwa. Ia porsulua. O le keimi ai o le keimi. E kukusa le kai ao ma le keimi nga. A le mena ke mawhawhawai. Mangi al mea kuai. Whakaua Yesu mo le asu. Ia o le fo ia e le ingi umu por me me mo talo vina ngal ko ruaka ngaka. Ia mo sai fia kalo sei kalo ko le fia. A fo le pe ama fai le sfurua. Ia o le mea ngai mangi. Ai o le lok. Ai o mo le lok. Ia wa mo kalo la ko kusa ia mo kalo me o. Ina ngai ang pong mo kalo so ngai o. Ia nga mo le sa. Ia pa mo loku. Ia fafta ia mo kalo. Ia deu fatalo fa mai Solomona le fa mai Solomona mo talo ai wa ngalo ia o ki di sika lo ngai e kele ko pe mo wai. Pe ka kusa ki ma E mania ta no ki wanga ma to o el man to nga sa mo le wo tai fan la liu e fo ma to o ma vai ala la so nga vala o li ma ko faino le au fan la liu il faino a pio au yo au kala pa e so fo le mana yo ta lo man to ho la le ki wai e te le malai ai sa le ta nga Solomona o le tasi na vai ngai e a fo e sila iai a wa mata fo la to tele tanga te anga iai o au ki ana ma sa ni tat fo le mo pio vai lele te mo le puni ala va e vai lele iai la ki ala na fa tai fo sunga sal sulu so vai fe e a vela na au le ngata le ne pola me se la ki ia wa ai ko la ia mo la wa ma na ia sa le sa nga so mo tasin la ma ga taua ia e pe le fuele e ta longa wa matuale e ta longa I Samoa e ole o male la capile to tele e tanga ia se tasin na fa la ulo mo tato kiti o na ole to langa vo ile ia le utu va e fa ile mo ta longa e mo ta longa vo ile ia sa le sa una no se pasa ole va pero fue tan tipo le ta to a pie pak le va ngale na ia o va so fare con la capi ia mi fosse si mala la capi e fue capi a vola va ta vai para ga falo ia o ke loa le ka longa no kitiki inge ia uskaria ole ka kai o me mo pake ma me faki mo ka ia inge ia ia ai sa mo so mo ka mai ia au ke le o ko kongi o me funga le ka ofisi ko ia mo ka por ki na le e ka ngo mai ai o ki foi lá ia fa parangi pe o ile e fa parangi pe fa Samoa ka ko pake ngai on ka ko muta pa mo ki fa parangi na o le la e ma na ia le va le na ia e tau fa ma sani fo ia ta to mo me fo le o mal makalong e ma woi fo la ta o ma ia kalong e me fo le o va male ia e na tau fa ma sani le no winga e ka unha e se ke me e fa ye mo te wila fa ma mala beta to tanga e le fa pia ale la via le o longa ngai fa pia ile ia po le me fo le white o la e ia o la ki ka pangu de nga to le mo ki le motino ia o ki vo ka ko ki Samoa pe o le va nga na la tele tua ia ki pa nangi le pe o le fa ko aka wa e se la fa tai fo I le pule nga le so ski ia e me se la ngai ngai la tai fo tona I mat o ma maka mo le ia ta alo nei ta mai ia e le ko killing is le tu no o fatino no ta lo o ngol mau ma le mo ni mai ai le ia ki le Samoa ia e a ki mi voi le e pe o e mi sa no ia mi so ngo o futialo le so ngo ki o ma sa ni a pa se ngai e no o ia pito mai e so ma o ke la no ki ngai e a pe ma ko le la o malanga tu New Zealand ele foi
wa lo ko sanga i sko sanga o matua nga e mi nga nga mau ela disi au lo tu lai tinga i lunga o kila ia o mga mi ele ngi si e ko fa ko la ko kiti e o te masani ga to tele o isi o te lo mo masangi la kapi ia nga ai mai loa ia isi mo o savali tu malipate vane fa ko anga ala tu no ku tialo ma telefo o fa longa ku kala vo ile au ka vo mai oi le ai la ka le ya la le ka ma ya o no ku e abia ya le vane fa ko anga tu no ke alka me ki la ki pe vo ile le vangene ile ilo nga yo ka vo o le va ka ki le ko ka nga se polo vo ile le ka vo nga ile ka la ka ia se fale talie vole ia wakadi ngela ukale vo lo ile ai ile se kama abele ata si de va ngta u mo ka ki parang e fa sai fa mo na va sai fa minat ia al manga ia kilo malai mo le kilo malai e fa ia ta longa va pena sa no telefo ile fa ile ele kilo va nga fa tino ia ma pate ma polo ma fa va Vale, le que non me desa non mai pefter me multan. Me le kale 2020 e finale e luas fu over. Ya a umala ovama. E ma ko la ku fa ke a pe kai din ma de. Kai din ma fa ke a e pola ale ke ka ni mam lam ke le ka. A umala fa ke fa kasin over. Ya la ku e umolol va do se fu. Ku sa pele uma medisi au ko kon ka. O mon la ko te. Ar kanunga ne kau ai fa Samoa finga de Atua e kamanga asasa nge ska de kai fa po fai e alu lisiaso no minga la o me le ka ko ke minge e o mania foi de foi pe ko kai ko fiku a mutal pe kai ko fiku a ka alu ko su lima ya e fast food le afa ya alu kai ko fiku e pe kai furmingo ke afa kusala le kiki dale Samoa a o le kiki nga kai ko fiku e le kiki kai ko fiku e alu 2020 a uma over ya wa kau au ka mixa mo marosi mani ke pe kau au mutar e pe no si de ko di ko le fo o le la o mo media ia wa pe o fa no longo isi kau sanga fo walu sakalongo mai fo ia palmia le wa le ku ngai ngai ya ku le pa e fa pe ai manga o e fa o ngar me le o ki palang amo ko fe ki Samoa o ngai e le ngi ki kau wanga ngi mai ko nga ki ka ko longo winga na i mai mau ma sisi no mau fo ia kai e fa pe ai e le se ku pe mau ai ki Samoa nga kai o a fai ki ia e pe ia me ia a mai fafu e mo i kupe e pe le nga le o fa kai o le o vai ko manga ia me le menga le sei futia ia sa fai le ku le pal men ma le ma ko sko ina moi kupe wa ka ko sa mo e ia rum fanga ia e ki ka ko fa e le ke mu talo ma Samoa ai ke ka ko fo mai o le ave ese si mea sinka wa ya Samoa ia la fen bestia ia le sunga ya tu le pa le lei mo Samoa me la ko ia ave me rua e fa o nga fo ma ka ko e ke Samoa ke ka ko e no pen ke no fio nga pede le ai o lo fo o ke ngi ai o ke ke me o ke lo nga mo le tunu o ke mga fo la fa ku mo bel ka ko ki le masangi ya so ia ka alo le ya e ingis me ki ma fala wido mai mo mo ka ko vangoa ka ko tato ti di sa mutalo wa tai o me to le o mai ona fala no ia ni so vaenga ia do fat fo il tele tutto no ko tu vol po sala me le fiorato no ia me to le ta to ia le ti sa mo nga fa lo ia fa tai la ia me masani la o ai wo fa manuel neva ia so mutalo fa malmod fa tai le wo ma wo ta tu results o le nava yaso ia le Silvia el ta to no o tatou stai se lauta la Australia le iai na to famna tupea
ia po e top up le lua sutala pe sili atu ia ona mau ai le o tai se lauta la esfuru ia tai se lauta la e manu malo ai le senda ia mo tatou o le tatou failonga mua ia le ua maua ia le tangata wa whamautu mai fo i swapa o le ua manu malo sa top up mai se lauta la se lauta la mai na Australia o swapa o tangata ake nese lali le ua maua o man fisota e nei ia le o le numera Samoa le sa top up mai na fitu iwa tolu lua iwa tolu fitu iwa tolu lua iwa tolu ia se lauta la Samoa le sa la fo mai ia alelo man malo se lauta la Australia o isi tato wa pailonga mai na o Francis Mamoe Marcelino ia len top up mai le luas fuma lima ta la o le fitu lua ono walu tolu fatasi fitu lua ono walu tolu fatasi ale a faisa ola matawatu le o Tasmania o le ua maloai o nisi tātou whailonga tasi e tolu ai e lima suta la na top up mai nā o le numero le i o le ono tasi pātou tasi ono o lua tasi wa o ono tasi pātou tasi ono o lua tasi i wa o a le numero sa mo le sa top up mai nā e fitu walu pālua fitu lua fitu walu whalua fitu lua. Ia au isi no mea ia tutoi o tātou fitu. Ele manu malo ai Papua New Guinea o Tonga ia mawhiti. Ia o le tala whiwhile nā mo tātou o le o tolu tātou manu malo Australia. Ia ili ne whai mai aso wa tai se lau tāla Australia manu malo ai manu ngā whalualo. Ano. Jalo e koka ko malo. Ia wa ila i manga ia lali o le kafa salang o le vaso lea. Ai kasi me o i Tasmania. Ai kasi me o le mamao. Afkai o ngai ho o ku la mai mo mai inga il mele lo ko fa fonga mai ai e kom foi o se o me mo fa mo ya eu sei vai Afkai wal bon si do vai so sabis ya kasi vai so kia lo ko kalau se limon vai so igual e a foi ave un macaco pa kasi multado bom multado fa mon bode ka ko se e ka ko Sky TV fa mangaku aku ka ronga le opleki male bako wallapi ya okay lo se ka ronga sili maka inga ni kausanga sa unanga to le fo just ne vai no le wa sa unini tanga to man so fo ile uma ne to fo nga Australia ya le ai lo ai ya wa ya le no ta inga wa mata na matual la kapi Australia ulanga le ang mati laiti sa ta fai mai ia o te lo foi se ta longa o le wa look for no mai to tele o le tu ia la ngal na ta to Sky TV polisi vai ngata wa to le fo mo de ta to Sky TV ia o le tulanga foi le o le fanga solo o olimpeka te nei ma to foi la o nei le amatai foi ia se le foi se la umita ia le tulanga lo yai fa tai foi nei so mai fiti le sa manu malo tai to fitu ia e tolu le fa ia e tātou channel si ia le fai nei mata i no Sky TV o mi peka ia pi o le tūlanga le leile na lo fanga sol tim le a mesala tātou la kapi le na le la sa ni atu ia le testa taua le na ia o tasina vai taua mo le mai mo tātou tulu lo tūlanga le lei to telefoni si lo fa nga ina ia mal tūlanga fa faingo fiele na a fai tau Sky TV ia na eleise me tu tongi le installation no inga fa pina fa wale me tu tongi ia fa pifo ia malanga fa loro jalo fa pifo se un quale lei che ia la mera le fai se TV io però no voglio umba misal alava nga ye i me por verso de mo fortnight por me fa muito long sai la quale Sky TV utalo ka se ku GPS patai o GPS ole nei le fiafio le fo isa tala no ai manisio o la tunu ya me se fo ia company ma
tanga taito tas le fa solo tai ao le fa pino isi la to device ia tulanga le wa matawina o to fa yusefel pensili ia mal sila fia le le a fo e la to e ona ta vale po fele me anga i ta vale po fele me anga i ta asina le vanga ta o le avo i loa ta o fie ta to device ia ai fa fo in titulu ia wa e fo le vanga fo le wa o te le lava i la to lo fa tau mai ia ta to camera le ta to camera le ia e fo le vanga na le camera la pil ta vale ala fa ia e titulu tu fa ele le voila tu ta vale matic e te ia tanga tolo wainga voi lo vili atu pelo mete sa vali ia mai o le te fale ia sa vale fale mo ke mo le official life foi tel we full market ia le na ia ta le ke mo ta tole ia e lo mai po film meu anga ia ia ta tu ta vale maranga fa lo Malo. ya pakakele amakele awanga ia le kasi e kuro e ban muda ka karame mutalo ia e kusa foi marka ko lava hotel ia me se foi ia le ma wo foi lava ia so mon kwa ku fa pe le se panga o de ko ni tu di si Samoa e fai me fa kwa ngai ma ko o ka ko lava hotel va e do ko le hotel de lava hotel dalo lo ia fucha Ke masalo ho ia yon kwa ele umolo fiongo fongo foi pe kusa wo e tena kusala o Amerika ia le ia sa mo ia mutaro banga de Faftai. Ele vai ngata wale mo si filta tu tunu ole vai as fo ole sal vai as fo. Tu manai nei sana ta mama to. Sana ta mama to le nei. Ia wale mo si fo ia le la au po ia si ta tu tunu. A fa pele na malanga tu ole me ala futa wale na. Me ala futa wale na mo la fo mai lo suta la ele telefon titi sa o alo tamale nei. Ia ai me se la le va dole na fa ina na sau noi foi ai pe so tai mai ala fo mal tu pel tato mai cash le tato apple na e me fai na ai si o mai e moi la volta o le fanga to nga la tato credit muli le te mini o le apple le te mini nei fai on download e fanga tato credit ia ma pandos mai si vai mo wale ava no ai te sign up vai le e so se panto nei to no fanga in internet ina va no fa yo na lu ela o telefone pe shake to win ela o telefone ela o fa pitoa mo Samoa nei o le Father's Day business special mato o va to masuli ma feta la ta o fa longa manu mai o saisa o le nga o mo barbecue o le masini ta mea ia o le masini vo lea o le tato wa o nga umu ele ia pa penal TV o le wilpaelo ma le tele o tau maftanga na o vai asol nei to le foa fa solo o vai asol nei ia mantua o le Father's Day ia o tama ia o talotu le mo tato tunu wai e fa tata la fonga te alo ma to le foa ia ko fai ko ma to o loto nei folanga ia o le sa ta maite e alu lo vai aso to gigi tai tolu ofo e tasira sa e fa ofo tamai ai ya o le sa tinawa o mo tau talinga o le tai au tau talinga o le aulin tau talinga o le aviafi ya e wisi ya o mo tato was ia pia se aso fo ile ga sa pa le longa fo ile ia fa pena ia talo ia awange vai mau la lu tatu tama ia apa pe foi fa longo mai se tatu tunu i Australia ia o taimi ia ele aso ele la waso ele taia ele la taia ele foi taimi ele la taimi pe o polentino ia ele ko mo se se sa tama e que sai me alo fa mai Australia mo tatu tama ia nei ia mo singa kupe voi le ia mo ele lava o tau pe fa tau san telefone e la fo mai for e ke ia la ngai la fo mai e fa ngai lo ta mai fa ngai le apple te sa e te lu o telefone fo voi fa tai san ia fa tai si o le wa mo ka ko pusa isa o wa ni ia limba kala wa yo le limba kala mo wa ia pe o ngai ngale na mo si fiel ta tu
Ya te lo le uta no si o tatu pukalami te Mahalo. lo. Mahalo. Malo lava e te manatu ke whanongongo ale me le moni muli afu tau. Le nakale lava o tau alfara steia Samoa. Ale mene le te whanongongo yaso ya. Pe a le moso se kareki pe foringa mai o rai hoki. Yaso ya. Au keminge. A le moso credit. Moso kere fongi. Pe ua misi le aso. Wai e le iai se fongo ma se meo vai kunungo le Facebook. E le se koe ina kangalanga ke foki. O la whenua unga le se koe ina alai kari ke fongi le se koe ina. Le melo i kako. Ia mesi la soka maa. Ia lau ka pua iaku. Ia wa langa o whenkala soka maa. Ia o mutalo fo ka maa o kako titi sao o ka pua. Ia momoia nga moli aku le nga whawhitai mulikalo. O lea ua whaafonga le tunu o e lama lo whai mawhonga o tātou kampani o titi sal e te momori mai a ma whaalau loa mai ia o loa ma mea whaamuianga umai maua e kako titi sal ia ma kōwho ia le tunu o ngai a maka mai lama i le whapea mai i le kako top up le whai aku ingi ia e se le manga ia kasi fo ngā mea whao ngā uma mea ia wa koe pauarunga vai aso sale la asau ka ma whai le top up lea e whai o i Samoa e maua i le whamoianga ia le ngā kalenga kako se e mai i mo kako Sky TV ia le wa ka umele Olimpika ka alonga fo le la whai a kako le ia le vai aso lea o se ka alonga siri lea walanga lai e alo Samoa i au lea le a kako ngi Australia ia o Samoa e fia ke le kapua e fea lava ka alo se alo Samoa kapua i uma pe o la kali uma kanga ka uma masa ia longo winga e misi el ko ainga le ka alonga lea pe a fai le sa TV ia le la wo fa la lo mai ve fa pi fu nga me ia e manga ia ke TV nga ia lo fa ngai a fai lava pe nga o wale ai makua ala ola mai ia uso mo ko fafinge ale ai ia la ola mai fanga o la ko ngale fa muri mai ainga ia ka ku ale ainga le fa pe ole a ka ko pe TV vai po ni credit TV ia nga ia ole o fa mai fo i kulanga le i le ka ko app le e ka u ia nga usi le fio i nga fa mo le kuskupe fo i le fa mai fa ngofinga fa ava ia o ia me uma se o mele lei uma e au ngā ke li a kako ia le kako o kuri hotel ia le ngā ua whakalai mai murikalo se mea rofa le lei ia mo ngai o kako kamai o ia po o le uso fo o lai o ia ngā lau ngofu mai ai ngā ufa pe o le se ko ia ngā kama maki ngā e o ma moi i de ai se ko kongi aku ingei alu sa o ai o kongi ro tal puka kwa ingei ma whairoa ngai ke ai kuai ia le mo se mo tama ia ma kongi ko se vai ngor ko inga le uma e kongi uma kwa ngai e se le kupe ngai alu kongi le hotel le ka ko lava hotel ai la fo ma se kupe mal ko inga vi kongo me le ia pe o mea nga ia isi mea le ka o mai murikalo ia ba ai fo ila ka ko TPS kasi nga me manga ia ma ai la o le ko kalan ma ke ki le sa fai la le TPS le device le fa mai murikalo e ku ul fale fa pi fale e lo al ko inga ia wale la o ngai o la ko kuri aku fa ia kuri sfang o la ko mumbo loku fo i mai ma ko ku ia rongo winga e fiwa kakali ia ai au ngai o la su o kwa o la fa ia fa kaunga ai le o lo ia le au ho ngal me le e yaki u mai meia se fe pensingi ku oi male me le o le fiu ka ma fo mai e fiu ko inga fa senga meia fa makala me au la ki o ka vale ale fa kali ko inga ka vale e fi alu i le ka uranga i le ka au o le sa polar ka ia malu le fongo le ulo ia le fio e la ula ikia ma mai fa me o le ama sai fia ai le ai o la se me lai o fai alo ia o le nganga mankua ia kongi fo isa ngame kongi uma kwa ka kongi so ka ko le e kafe susu mal bed o le ke le anga i kupe ai o le ke le ngai me uma fa makala mai le fa la ulo mai e le ngaka i le nga i le ainga
ai mau fa mongianga ia le waku yo fai le top up le se vai e koi mau wa fa ru inga ku pero koi mau ka inga pe fai le top up le ai mau ia le fa fa kai o le wa ia ku ngai so le anga le ai se mea Australia ai wa kolu le mau mai ia e ala nga le mau o ngofo e le fai mai e le se me mau pe ngofo ke ai le fu lo mau le va penga le losi i fa mu nga le mau isi ai le se ka ko me mau ia pe o ko e fa popo aku nga i le fakalinga mu kalo ia e ve ringi ia mangoa e momoria kwai le fa ke le amu kalo o fa kai wa ke o fa fo se ia aku ia o ringi kai ia o kusa lewa e fa o nganga kai mi o atanoa ia kalwa im salo in ku ko ngi atano se uma mali liu ia ai fa ke le mo kai fa kai lo se fa punga lo kavainga ole o ma ua i au whaafonga i fi whaafonga mai. Ia a misiro ia wale se whaamoe ia e whaafukai kele a molo kaimi e wiang whaafosa ia le ai mangingo ma manam lama ia lau whaasisilanga mainga o mea ia lo mga o mia whaalau roa mai i le kofo i kampangi o te tisan. Ia me siri o le whaafonga aku o le tunu o lo manguia pea ia lau whakarenga muri kalo o le kakalo a ia alofangia le kua mau pea lo soifua lau le lei ia mau foi le ngaka di tino al mafaufau ia mau al mafaufau i ma se whaukanga le lei i lau ko whai launga i le ngaka i le whaalauroinga o le ngā nuenga ia ai whapeo foi kausinga o le ainga le nuu maliku malo ai maisa le kalesia leo ke masalo o ke lea mea ia ua whai ao e mafonga ma whaamoemoenga o nuu ma whioanga ia whapeo foi ia e kalesia whaarapopokonga ia o le aso kama ia e wharingi ia wangoa wai ka koe whera le salia ia uma le aso tama ia e momoria kwa ia alofangia le kua ia whaamanguia inga pea o kou kama e kusa mo kou kiuke o whenga iai i le whapeanga o muritalo kama uma le atunu o whaafonga mai ia whaamanguia le kua ia ke o kou uma i lo kou kari mau mai ma le whaamuri mai i a inga ia mau ka kou ngoo o kou lava lo kou kua inga ia alofangia le kua whaafuolole soifua ia mau fo i kou wha mau al silfia ia awal kau singa o ngoo ma a inga ia e whapenga fo i lau whakalinga mulikalo alofa ke le akul pol kalama mo lau kou whai le whai raunga ia whapea fo i whalitua ia malau kou kampangi ma le pulenga ia le nei taimi ia whikalai mai whauma mai kako programa whako wha mai ia o whai ue fo i leo kako fiafi Patai, natu lewa i fo tie lolongo sa una matango fie pelo no fio ngale alusina. Patai. Sa lava wale o te lo soa ia me se fo le fio ngale. Pa fasina le fio ngale to le fo. Taida. O wawa le wa fa fo ngale tunu ia me se fo ia i so vai ngale wa tala ia le nga fa tai ko le o to mo le fo le nga fa tai tu sa matato kalami. Moni au o le tūlanga lava lea o le tau whainga tātou a titi sao e na ia whaasoa pēsi o tātou tunu ia tōku le ngonga ma si ana ia na ia ifo tonu a manuia o tātou tangata o le malawotsinga lea o le la au to i whaamanatu pēsi o tātou tunu a one i ngalo lua suta la le na e a po i top apa i nei ia i te fonti titi sao ia tātou tangata i Samoa ia o le vaenga le na i whaina i manu malo i se lautala Australia ia pe tai sulu tai se lauta la i vai aso tai tasi ia ole tūlanga le leile nā mo le nei vai aso te le poi whai longa le a manu malo ai ia ele ngatai i tātu sektu wina iai ia me se fo le lava o tau whaftai ialo whamanai o lea le mana iao le iei se avanoa le tamama tina e mo moi ai le lava o tau ai mo moi le lava o tau o ai eo tātu tangata vo i le e o lo ni tu o malo va ne pa fonga ngale tu no e tau tala fo mar fight e o i ona so muri on to lo lo fi mai le ma te lo se vedi malo fa ya le o te ne sa fa o te le uto al pai me e a ile anga fo le o le lo fa ya o le ngalo ta tu ma tu e mi se tama ya o lo fere e ma futai le ni sa tama o lo manai nei ia ona
ko le sa mātou whantalanga, talo i le tua ia. O pia o manatu lau o fionga ia le alusina. Aftai. O fuisina ngana fionga tapau pasina ia tola foa. Tai. Ia. Ai manu e telele ia la sanga utoi, a misa volta tua ofisa fasal lau. Ia long puya li, ia mamalo le tunu, o le atu ia lo faanga ia su tatu tunu o lo o lalampa pa au sini. Ia misa foi Australia, maso se vaenga le kilope. Ia e mātou waso foi vai malu puenga, e foi se upu o le tau tamari. Ia e ngā foi le ai nā, e poto al tau tai le atoa atu li o vā. Ia li lule vai usina mani e tele foi le pulenga, ma tātou ka titi sao, e misa foi sa mo uma, e lo lalo papa o nei. Ia tātou mau ia se vai aso manuia, e se amu tuti o le nei vai aso. E tau soi foi ia ta longa, ale wala pi ma lo pele ki me monitor le form tialo ma to le ta foi wala pi temi nei ya wa ma lo so vo le pele o ma nei ya ta foi mai alo fa na fo yo ta Mani. ya tu langa le na ai ma no tele fai vam tu le ne fiasi ya e paso foi So fa so fo murtalo. Ia leo tu la imel tātou taimi o sifuru ma le 2 minute te ai le ono i le fiafi. Ia o le pesele nei. E mo mori atoe alo whaanga le polkalama i le tau whaia muritalo, le tausi ma le ainga li. Ia whapefo i le pūlenga atoa titi sa. Ia ma i lato umalama lo o whafongfonga mai le ne fiafi o le pesele nei. oli nei. Salangina le foi pese al eva casa mai le pea. Ia le foi pese nga le e malu mai ai atano. Ia le li le o le pule le o le kofamo. Le tio le la uloa.
ia au ia fo ile le ala nga malu E le malu. O lai tena. e pe ala ia lang fo ko inga ave uma medu a malu falo mo ko pe wal o maula lo ke li o so le tena e la langa fa ko le tena e mo wera nga vangwa malu wa wa e malu e de benga tena a e tena e adu adu runga fa ro ko wokil malu e sa peka ko malu a pe ala ko falo ngo ko i le fionga atano se pe o ia nga le se men malu ia ui le faftai lava o le ua mau mai lava noa ne pa ia o Samoa fe lava tafa la langi o lo fa malulu at foi ia o nga iai kukuangia masangi o atanoa i sa o nga i whaiong kofinga i le kalesia i am kulanga whapengama fontanga ia faftai o le ua mau mai lava noa ia le la wa i lunga le lainga ia le la tatou fai fo i pe on masa ne tatou programa fa ta alo fatu i la o fiong atanoa le dipule o le kofamo le kio la uloa Samoa ia le lava fa ta tali atu pa i o le tunu fi fa fonga ia a misi lava tala moli mai kan nge o ele o pe o mo ku le ia kulanga i fai o Samoa ia o fi fa fonga kwa Samoa i so se kulimango le lang i le kala lava le mai le ko moli mai le sa ia ko ku ia ia mo ke fatalo fa mai ai pa ia malu le tu malo lava soifua le tonu wa le nganga sa manuia fai wa fo ina fe ngai mo oi i le nei vai aso fai wina ia male na fo masina ia le o tato tula i mai fo i la so mo mo le masina ia ko salo la makamangui fo ia mo salo fo le melenga le o mo salo kering ia ko fo wa le fai wa ia le masinga au le ia fa kalo fo mai talo fa lava ia o te fia fo i o te fatalo fatu i le nei fo'i tu la o le siafi i le whatalofa mai fo'i le nei tu la i o malitato maftanga ia wae e le whai tia le Viiga ma le whaftai le tātou te paurelangi le na pule whasoi te tai mai e le soifua ma le tātou wora ia o le na fo'i tu o le tātou ngā ruanga me se fo'i lau whionga tole poa ia i le nei fo'i tu la o le fiafi me se fo'i le whafonga le tātou o tino po whianga ma se vaenga o le nei ke lope ia po rotonu au se tālia o Samoa nei ia malo lau le soifua ma le langi e mamai le nei fo'i tu la o le fiafi e le wha'i tia pēr le Viiga i le tua pēona sauno ia le utatu o le mai le aso sa mata ia o le foi masina fou o augusto ia o lo maua le maulunga o le soifua ma le oinga le masina foi le soifua le lei ma le langi e mama ia le umu fai e na tatu to e lau rua sirfa i le nei foi tuna o le afiafi ma e foi tapo inga i lo tatu matai le langi ia tatu whanoa manu le na ua foi tatu whainga malanga ia o le nei foi vai ia so ia o le nei foi masina wa mata o le tausanga i le masina lona valu le nei tausanga tātou te iai ia e moi lava ina te le foi o te ni tātou te tofu ama tātou manatu ia kora le tūlanga o whea le anga iai ia le tūlanga foi le ngasngase a malo le tātou tunu ia e pita ian ia o le lava o lo manuia le tātou tunu le ia te peo ngā se i le lofa maleanga le leo le tua ia o loo manuia lava ia mea uma fo i pe ona tau mai tau atu iai ia wai pe ona o le aso ataia ia le mai tau ia i o le ua ia inisio sa vo i o le koviti le whawhenga iai ia le e mai tau ina vo i le iai na inisio sa ia ua tala le mu lava ia awa lava ia le le fa mo foi le na ia wai ele o po ase lilo foi le tele o le tele o le ngapati le o lo ia le tanto tunu foi le wa titi tu pe mo e pisinisi ia wa tulanga umala wa fa pena ia pita ia ia la o tanto o mai foi le nei masino o le tausang ia o lo fangia pesio tanto tunu ele tua ia o le Viiga na ma whaftai le tapau de langi le pule whasoi foi le tātou o tino
ia le ngā te lea o le fi le mu pea o lo ia o tātou o lia mai le nei a matanga fo i o le nei masina fo ia i le langi e mamā le soifua maua ia ma le fi le mu ma le fi fia i le tonu o le tātou o tunu ia ma lo lava ia le soifua le lei le nei tu lao le fiafi lo fionga tialo ia lo fionga to le fo ma le sunga ia mai ia o le tātou porkalame i le nei fo i tu lao le fiafi. Ia, te taritonu te noa ia wa lewa na whono le tātou moto Samoa Viiga le Atua ia ma tātou au mai moa foi. Ai mese foi ia le tātou o le na fuafua e whaasala lau a whioma. Ua whaarua na watu lumo le Maota ia whaasala ngā lau whioma. Kakao mai lava ia futi alo e le ai e le kau whaasala lau whioma. Ia, o le ala mo loa ni mo malamalama nei. E sa o le ia tua lalo te mamatua. Ia, a wale whaasala ia ata noa o ngā lai kua ngia i mea whare e kāresia. Ia, o mafua langa le whaasala lau whioma. Langa lewa kawa me multalo ia lo kemi. Ia, au sala. Ia, ka ilo fo le sala lenga whai whamasino sili. Le mea o ko wa FM pe whapea. Langa whai kāre ma maro le tunu. Langa whai kāre maro le tunu. O levan kani ngā le whionga tanoa. E maloa e maloa to le fo i wale o le tulanga le fifine. Ia, le sa o alu ho ile fia mo se ma felo inga male fiona ile palemia le sa ia ile tu le tu ngai e wa tu ngai nei sa fia mo se ma mastanga ile fia fina pe ka yane ia o te masalo e to e fa tulanga le leile por calambre na ale la solua ia po se te ia o te to e ruesa mo pe te sa ile fia finei ia ele i tau mua tu lava ia le sungo hoi atu i le epa. Kai lele mele le ngoi o no la hoi fai le lotu fo i le a masania ia le whawhalitu ia le HRPP. Ia sa o malanga iai ia peita ia le mosama whilo inga ma le fionga fo i le sungo fo i atu i le epa ia o te masalo ia maua po le aso a taeao ia po le aso lua ia le a maua le le se tonu fo i le mo le tātou visota inga ma le tātou proklame e whawhi ia whiawhi o so sa te o nai fuafuanga na ia ma le vala na ua tuai taunu mai e fo i ono le wha moi o le tātou proklame le nei whiawhi. Ia no? Ua sawala lo whionga i taro. Ia, mai, whangu whaasala ko inga. O le ma kwa kele, o le anga kau na whai ia maual kako, ia maual kako le palimia le kaluai. Fia mau mesa kala po o la kurang, ia bari kele o ngi me mangi o la fi whafonga i Samoa. A le whangu ngofo ka por kalmi whaasala. O fia whai unga wai whanamana ke. Ai anga whapifu ka whaasalanga. Anga ka whaasalanga ko inga ke vai e peka ke maungi a piti al ko inga whaasalanga. Malo? Ia. Ia, sanua mai atanoa? Hei, ole. Ia le ai whawhia po le tūlanga le na, le lava o lo tau sa ili lava ia le vaenga le nei pe a fo i ona tātou tal noa i fo i teimi o tona i fo i le mo se awa le o tātou tal noa i le vaenga lea. Nei mai tau mai fo i le po le a fo i le tūlanga ho i le o fia tal noa i le a fo i le mata upu le nei. Ia wae a fo i wae o le tele a le ua o le tele a o supporters ho i a le vanga wha upu whai a le fast. Ia le o lo whai mai o le ali si me o la toe tuli ai fua ma toe su e ai fua ia le tūlanga a le ua manino mai ia le a fo i le vanga le nei ua manu malo le fast. Ia ai fo ile le wai o le ia le manatu fatu stala ho ile le la ufionga a to le forma la ufionga futialo ona ele itai ana mai alta to mata upu
ai le i tai ona mai ale tātou mata upu le nei wai te le a fie fesili vo le o lo fie fesili nia ai ia ele ngata le whainga malo ale whatutua i le tua Samoa tasi le ua tula i mai nei le whafo ino le sao le tātou o tino ia e fia fesili ai fo i le sunga ho ia tu le epa lea sa le ua tula i mai nei o le tua ngai o le whainga malo Samoa wai tele wai e whamai fo isi ele o ia se me o a whaina ia le tātou tula whono whaavai a to muli a to vai to tanga to ala le tulanga o ia e iai fa le tonu i o tula i mai le whaavai o le tātou tino mai o te langona o se mea ho i le te tau ona e te ele se mea ho i le a ho i lo wala ngona ho i le e te tau ona whaatala noa e te tau ona whaatala noa ma se i toi whaasa o le lei a wala ngai te lea le whaale tonu le wa foi wa tula i mai ai e pea le o le me mua lava o le whaatau nuu lea e ni tangata ho i e sei vai ane foi le fiafi e le o le ao le malo i le whaatau tonga e te o tasile na vaenga pito i sili atu na no manatu o ia i le whaavai o le tātou tunu o ia i le whaavai o le tātou tunu ia ona o lea ua tei ua foi ua avatu ia le fionga matafeo ia ma le whaletua le ua whaia le whaatautonga ale maro o le maro tātou tunu ia e tasiale na mata upu fo ile te tau ona tala no ia o se manatu fo ile na ele malo lo mai le umai fo i le tātou tau mawhai pea ia e tau mawhai pea ina ia mauai ia se to file mu fo ile o le tātou tino wa o te langona a mawhai ana toi whaasa o mea ia e te masalo e o pe umatu le nei tau sanga ua mai a umaia ia tōtu ngā sā iai ia a hanu rola tātou mā rola tau i le tūlanga te tau ana e pe o nai tūlanga le nā tole a fō hoi le iai a le langona hoi lea e le o tai o na uma le whawhita uri le tūla i mai whawhitai i le tua le ua mai a mai le o tau toa fi le mō mai a e le o tātia mai le tūlanga le lei pe ona sāsa wa i le tātou watino. Awa e tele lava ia saunoanga fo i le wa whai fo i le ia ele ngata i le ao le malo ia o tala fo i whaianga i o i le whaamisinonga mawalunga ia o tala e whai i le vaanga le fās o tala vaanga whai i le isara pipi. Ai o le mea maninoa ia e te tau ana tātou tau mawhai e sa ili ale au le paipa ia maua mai ma whaasao ia file muai le tātou o tunu o le leanga i lumore o le nei tausanga ia ma tausanga o lumana ia tua mo le tātou o tunu Maro le sa noe rau whiunga le lipule atanoa ia o le ua whaali rau whinangara o lo whalongo ia le mamaru le atunu me se foi paanga o le tātou pokalame nei o le moto Samoa Viiga le tua e mania la pe whapea i lau whiunga atanoa ta ilo i le whiunga fisosoan mai foi le whiunga le alosina stein ma nei ala e ele ko mengi ngā sau nunga le tātou pokalame o le ko mengi ngā sau e whapea le kara ko mengi o ngā whea o le whaavai o Samoa ua malepe. O ngā whea o le whaavai o Samoa ua malepe. E le malepe a se whaavai o Samoa. Ia, e so ia ko ke kalangoa le whaavai. Ia, ngai ko ke le mamnama. Ia ma palau vale mai. Ia, bo kangola ia ni a whaapea. Nangol kura fongo, a ia kankai ngukuleanga. E kaunga besi. E le whea mo isi a kako paanga le whai kaurungo o le kako e le whea mo lako. Ngō kaung lea bese, ngō kaung lea whenga le po e le aka whai mai ia o notice whinga le langa e kei meo koe fo i me ia kusi le leila o suafa whai le ia o ke roi langa e kei meo koe fo i koe wha fo i onga upu ia
O le winga no whamakalang, o le ka ua fesidi, o ngā whea o le whaavai o malepe. Ia, o lea na o manatu ai pē ngai sa mua whinga le vesi le tunu. Ua alu whamakalangai o le fast, ua alu whamakalangai o le HRBP, ua alu le maru le malo, ua alu o le whamasingo. Ale mele la kako kau whaasoa mai mangia le wa makama le makaupu lea, ia a mese fo le kako au whanongo. O lea le solution, po lea le mea e mawhainga kako whaia, e mawai le koa la mera lea, ia la kako o mua la vai le mea lea, ua malepe le whaavai o Samoa. Ia, ka ilo iei a whinga se mua pēlana o kara lea ngasa ngore la lo singa ia kucharo. Kua sa o le vinga o upulea ua malepe le whinga le whaavai Samoa, e maa fua mai i unga o whamsingonga inga whai, le ua kumalo ai le fast o le winga nga le upu wa malepe o fela le whaavai le malepe o fela le whaavai le malepe kako karango i le nganga laka mai whawhaingo fie le maka upu o le mea le malepe e le mawhai e seisi i o ngā whaia se whakau konga le pale menge se i vanga ngā le au maro le maro o le mea mua ngā le ua malepe mea ngā ka o le ua malepe wa whakau ko e se kampangi lo ia whai puna o le palmeni. E leo i ko kongo le whaavai, e se mea whapenga. Ia, sau lole ungo le whamasingonga, whai mele ungo le whamasingonga, e soli whaavai, ko e soli kulafongo. Ia, i kalepe whaavai, e soli kulafongo. Mera ngau iei, se whakamamanga le upulea te loa ua malepe. Nanga le e fai me isi o malepe fai me isi ia sau lole nga e sau ngara kamisanga longo dua wa sau famisingo sili fai mai o le mele nga malepe wa leo malepe o lewa ko e fai e famisingo sili fa nga lole mele malepe man ko atanoanga o fai le kalfa akusarisia so kako kalmoanga fai ako lo kamaya ke oe au ke ngoi e longo winga kula fongo awe ke ngoi e o le si masinga ngoi lo kama o longo winga o kula fongo la sa awe ke ngoi e pawa ngoi lo kama e fu wanga na fa fengo fienga mam na man ka pule atanoa o le naka wa se le mea wa faiere e maka feo malonga fadekua i le po ai na fa so la ko fa ni mea ia faianga yo inga nge ole ama maru maru ia ale fumo umanga mai kadi on famsinga ma walunga Samoa e finga le e sorkula fongo la komera fai ko sor fa vai fa kaukonga ia la uma ai ko sanga le kora fopio ai sa wai ia le famsinga sili fai mai e la fa ngalo le media la fa ngalo sorkula fongo le longa vinga la oi na le sodia kula fongo e pode ngaka e sodia de ngari lo ia le kula fongo ai ko soli vo le famsinga sili wala ke doa e de la soli kula fongo o le mena le mix up en mambaro le tunu fai mai o le mea fai mai famasingo o le ngā e se mon mea le famasingo e se solinga o kula fongo ma solinga le whawai le ma fuenke ke e le sunga ia tunu e pamana mambaro le o saporo le HRPP e leo ke e mapea o le famasingo nga o lai ke e le unga nga whaia le famasingo o le ngaka ala e sa o alfa msingonga makula fongo we ka mo metano o le mena le ka fama na makula malu tunu le winga le upu wa malepe fa vai o le ngaka na malepe ia makafeo molong fa le kua le fa ka konga awa malepe fo i le fama singo siti ala e sa o fama singonga la sa o alfa msingonga ai se ia kanga kai o fai fa ka konga lo nga winga la nga se mo mai la lo fa i o mai lois fa masingo fa sa o lunga ko ma o lunga e se ko mena nga fai e se ko mena nga fai e so kula fongo ko so fa vai ai sa le ko fa pio sa fa masingo si sa nga fa mai fai lo meda o le pesili la tano o le pesili Telefoa. Ia. Telefoa. Ia. Amle mole la e mafaianga ka ko switch ia le ka kalangwanga langa le o mo ko mo ko o i ngi ke mingi fa mo. Ia le. Ai fa malu dua ko le malu le kungu.
Ia le ia o sa mai. Ia, le Atanoa Tala tala fo wa ma kwai scramble la wa ma kwai lela wa le kwai mangingo mai. ia le leida le winga na fam kalanga e ke fia kadia ku pere suilenga kusi mai o le winga na le upu wa malepe a fa pela e ke le loa le media le unga ke le o mamna mai lo ko mengi de ke mai o le ana o le media na ku pungi atanoa o le ngaka na o mga fa sa o fam singo ma walunga le sol fa vai ma le soli kula fongo le finga le vaenga linga fa ko konga a le wa sau le fam singo sili malanga fai unga ko soli fo e langa fai unga o la wa so dinga na ngai wa soli fa do la fongo ya o le vinga pongo ngal mele kupu ka kia ia le ngasu langa o ko give up fo e kada ngoe le ka up o le nganga o ka ko poka la mea tanoa o le kama fai e ku mai ia mana malama ka ko yoi e ke fiu vai fa mana mar kanga kare mai lama se fe ngo fi ia e le ia se au le fast le se au le HPP pa o mele ia ngen moto sa mo vi ngole tua o le fa vai o sa mo o le fa vai o sa mo na loke no le fa vai o se le ai lo ma se fi in condition moto sa mo vi ngani paki pa o mele ki kilo iai po le ale mea ka kaunga fai e koe whaasa o e le wha vai o Samoa. Lea na wa vai nge iei ata noa i le whakakianga mai o vai e koru. O le puli whaakongu, o le pale mia mana ka pengeka, ma whaurunga ma kangarenga, o le pale menge le whonga whikalai, ma le pale menge whaakase ma le whamisingonga. Ia, ma le awa maro le maro. O le ala meu kupungi e kasi ale vai mai a ko, o mele me a ko, le system a ko. Ia, lea wa lakur whainga maro le fionga ia fie me ma se la ko vaenga o le lope fa fenga fai e la ku I se I sa o I se I ma fua me ani mene le vai la vale kasi o le famisingonga penye o le famisingonga le o ka le per fa vai o Samoa le wole me fai le fast ma fai nga venga a kam fai le ia fie me ma la ko vaenga ka fai le me le se fa vai kam fai le sunga ia ku le e pai fai le me le fa vai yoi o le ana ko vai ngi e ero mangaku e ka ilo le lo sina o le mele kam fai ku le e pa male cha pipi ka ke o le kam fai ko fa fo I ka ko fa vai me ngai yoi ya mo oira le fa pe mai po nga fe o le fa vai o melepe ya o vai nga mo nga ke le mele mal lepe anga o kasi ya kasi be nga ka fa mangi ngole upu malepe ya futjalo ia le fo fa fonga mai pa I o le tunu wa sa no fo ia tanto le fionga I pule o le kofa mo I Samoa ia le fo la ua pule Samoa ka pa fa singa I le pule o ngai fa salonga ia o se maka upu onga ma le kunga ma le fainka e masalo a ka ko kalango e maka upungi o malpo nge ka kalango ia ai pe I lango ngai fa pe ingi ke o le kalinga mai ia mo me o kalafo mai Samoa e pe a ko fa mali ku sa me ko fa I lo fionga me ko fa fo ia tano fa muri ia ka ko kalango ina ia ai se I mo moli ia kalafo o le fi fa fonga le tunu ia la so finga le kalafo ma atano o le mea lava kasi yo le mea lava kasi pa o le mea ai o kala fofo I le sau o le mea lava le kasi pa o le mea le sau ko le savelio fa pe mai savelio e tu tasi lava lo ta ofi o le HRPP tele mea o le fa vai wala to suia wa o anga le ai pili ia tonu au mai ai fa masino papa no au mai fa masino pa lange faia fa masino ia manuel ai lava se bebes mai lai mengaku ia aku mengaku ia aku ia le gaming ia finga karan belo ia e akako mai ngai menga e finga akako kala ngoa de me ka fai ka me dia de me dia
mangian mengaku sabedio pe yo yang anga le ka vai poleada kako solution e fai kako pokalame Maota Samoa Viiga faatasi ma le feaga ia atanoa e fai ai o nga maua se kali o faafikauli lea mangia le faasoa mai o sabedio o nga o ke e lava i pili e koru ia au ke mangaku kalangola pili e koru ia pe wa se isu atanoa pe wa se ma le kaua lea a ka kia ia kako pili e koru ka ko ka ngoa ni media pe fai ngo fiena mo se kong ni ai mangi fa kwa nga le a futialo lo mai ya tu sai ma so fina ngalo le pule pe fa mo ka ko news ka ko fa so le ngai ka pu mai lo ka ko news ma la va ma tet ma lo sa no ya wala le ola ka ko anga ilola ile tato i tato telefone nei tu la o le fiafi pa wale o lona ole mata bu le na fia fa manna tua ya sabilio a fa pela o e mau mai le fanga solongo le tato por kalame le usa no le fionga to le fo pe u fa to pe fa fo le matu fo le na sa no ya to le fo le o se sa no nga le fionga ya la uli o le al malito fo le fa me ele ya me se me o fa le to no i Bili na tolu le pe ona la nga fo le sunga ya savelio na ona longo atu fa pena le wo mana sa no ya le sunga ya la udio le mali to ele ai wo umano to fa le la to so wenga le ise me o fa le ton ya ta ilo walanga o la ufionga to le folenga e sa no ai le vaenga le na ai ole a maturo ta to tala vo ta to tale vai fa no le ni tu la ole fiaf tai la sa no ia ai usi mai le faafofoga i o nisi o nai tala uma fai ona tu faatasia auā faafogafoga mai le tatou atunuu o le asolulu na tenei na fai ai se sauniga aloa ia e faatautōina ai ia minista lagolago o le kapeneta le faigā malofou o le fas e fesoasoani lea i le sui o kapeneta lea na faatautōina i le asolua sefulu ma le fā o iulai o i lātou la ua pale mai i tō whinga tāua e awhiai ia le fionga i le palemia i mo le mtanga ruenga le palemia ma le kapeneta le fionga i a fia mena o mi mata afa tau a veina fo isi o na tō whinga i le puna oa whale lātura ma le sio manga o le ofisa o le loia sili ma le ofisa o tangata tā whao mai mua mai whafo o le minista lango o le matanga ruenga o le fionga i a manu le leua pale tā sala tō vale pale tā sala tō vale o le matanga ruenga tupe maua ma tiute o le minista o le fionga tuala te vanga Ponifasio o le minista lango masina lupe makesi masina lupe o le matanga ruenga o whātoanga ma whainga whaiva o le minista la ulia le mali atoa le wate shred o le minista lango o va ele pa ia awa se kuini pa ia awa o le matanga luenga o ngā luenga tetele ma whela ua inga o le minista o le fionga ia olo fiti va ai o le minista lango ni uawa eti malolo matanga luenga o pisinisi ala manuia ma leipa minista o le fionga le atinu Wayne Fong o le minista lango langa aia fia ai tu au tufunga matanga luenga le soifua maloloina o le minista le fionga ta fito valasi sele o le minista lango tea to ala peato o le matanga luenga o leo ma fale pui o le minista le fionga le fau Harry Schuster o le minista lango fe pulea i fa savalu fa imata sua o le matanga luenga o aonga ta longa manganu o le minista se ula a Ioane o le minista lango o angaseata vale lio tanu vasa peto o le matanga renga fisota inga ma teknolosi fa ne ona po minsta to lupe ona semo minsta lango ma ngele se kati fia ui o le matanga renga tinam to mai tai ma nga fisota I minsta leota lakisio o le minsta lango se wa muli fasi toma matanga renga o fa msinonga o le minsta matamua vasati pulufana o le minsta lango o fesolai a pulu tusi upu tu inga mala o le matanga rengo tupe o lo o iai
lo iai le atoe mau atu le vaenga le pe atoe tau iai ia le mata upu lea ae o ministana ma o lantou minister langolango ia e pei ona whalauiloa i le vai aso na te nei. Ua matua i tua ia i le pale mia sa iai o Samoa mo le lua sultolu tau sanga o mawai tu le epa sa i lele ma le ngoi le wha amasinonga mawalunga Samoa i le pio pio soli tu la fono ma le soli wha vai i sana saunoanga wha la wei tele lia fiafi o le solua na te nei i le Maota i Petesa o le saunoanga tu le epa na whaia lea au whaia se la tu whilo inga ma matai o sa lolonga lea na malanga mai sa wa i asia mai le pale mia mua mua o Samoa ma le vanga wha upu whai le HRPP. O se tua lalo na momori mai e le whai ngā malanga ia tu le epa ma le HRPP e aua le tu whaua le meo tupu. Inisio saunoanga o lea i fiafi na ta wai e tu le epa o le HRPP na tō fia e le tua e pūlea Samoa. Ai ua whaase e tuanga lunei se i whaia ni ai o le whai unga le whaamisinonga mawalunga lea ua whai i le leai o se amio tonu ma le whai mea le sao ma ia whaao popo sa tatau o na whai tau leia le whaamisinonga le tūla fono ma whaia na whai unga sao a wā e leai na of a leai na o whai unga se lava e whaia. O le pale mene na whaia ia tūla fono whaamsinonga mana te whaauingaina ma whaamamalu pe tai na lātou whaauinga se ina le tūla fono ma au mai ai whaai unga se ma le pio pio ma ua le ai se whaalongo mausi tai le pale mene le poutu tasi o le whainga malo na te whaia tūla fono e whaamamaluina i Samonei. Na ia tā ua fo'i o whaai unga ua maea o na umaia le whaamsinonga e pio pio soli tūla fono ma soli whaavae. O le whaase e tua ngalu o le HRPP e pe ona ia tā ua o na la tauta le taliaina le tūlanga pōngi sā le ua iei nei Samoa a toai ma le mai tau mai a tunu i whafo pe a whai ai leo ese mai. Pe tai o le a ngai nei le HRPP e whaasa o le tūlanga whaasa o le tūla fono le ua iei nei Samoa ai toe tuu ma whaasanga tonu Samoa i le mea sa wai le tele o tau sanga ua mawai ai ua lava ne i tuu whaua le mea le nei ua tupu mai. Sao noa tu ile e pao le HRPP na maro i le whainga pānota lua se furu di masui tu lua le whaas lua se furu wha ai o whaipule tu to tasi e to o lua i le pō le whainga pānota a wā e le i whiailoa i se pāle mene ma o ia lea e mafuai lona manatu o le HRPP na tō fia e le atua mai o le ale whewhelava e tautala i le amio tonu. I le whaai unga le whaamisinonga o tālo sanga i le vai aso na tenei na tā wai e le i whaatinoina e le ao le malo o lona tiute e whaatau a whia i le pāle mene i le wha se furu li maso talu ona mai i le whainga pālo ta tele a le atunu. Ma au mai ai fo i sana whaai unga o le whaatau toina o le whafonga whetalai o le pāle mene o le whaamisino sili ma le pāle mia e le o whaianga i se ao le malo ai o lo whaia ma tautō i le atua ma o se malo na tō fia i awala le a mio tonu e toe ave e se fo'i e le atua. E iei lava awala le atua e whaatinoi e pei o na whaupopo i atu i le epa. Na ia whaupopo fo'i wa ave sea i la tau o na o whaai unga le tonu a le whaamisinonga. O lo ofisilingi e fo'i e tu i le epa le whaatautonga na whaia e ni loia e whai masui o le ao le malo, ma le whai lautusi o le fono, ma whai i lalo o le whali ie. Ma o lo ia tua ia foi, ia le whaamisinonga ma walunga, i le whaau i le vaenga whaupu whai, i le whaatua i le tua Samoa o tasi, ai meisea ia na whai unga, le ua na o le wha malo lava, o mata upu a le whaatua i le tua Samoa o tasi, ai whaafaya i nai, ia le HRPP, ai meise o se tau mawhainga a le whaamisinonga e whaata puni ma te ena mōli mau le HRPP ai meise o le lātou tau pulenga e ave ese whaamalosi ai i le malo tausi.
i le whai ungola na saunoanga na ia tau tino ai o le anga i nei i le vanga whaapufai le HRPP e toi whaafoi le mamanu o le ao le malo Samoa lea ua ave seina e le whaamisinonga mawalunga i yala i ana whai unga pio pio soli tula fono ma soli whaavae. I le whontanga mo mua le kapeneta o le whainga malo fau o le whaatuatua i le tua Samoa tasi wa amatai o na tala le mu ia nisi o sa whaamamalu a mata mai le misela whaasolo mai ai i le COVID se furuiva. O lea ua whiutanga i Samoa ma Amerika Samoa i le toe amatalio whemalanga i ngai wa lele ma wa alalo ma o wa lele a le Talofa Airways ma le Samoa Airways ma wa alalo e whaataunuina. Lua o le atapena se whainga paanga po le travel bubble ma New Zealand ma o le matanga luenga o le wa i fafo e ta imua i nei whiutanga inga. O le vaenga tolu te tala a mata e te tala e amata i se fulu lua i le uli o le asosa ia ta e lenga mamalo longa i matawhanga. Lona wha te tala le whewa i o pasi mata vale la upasese i teimi masani i asosa. Lima te tala ina o whemalanga i ngā waa i le wā upolu masawai i teimi masani i asosa. Marketi fale o loa ma supermarketi ma pisinisi o le atoe a mata o na tatalaina marketi ma i le wha i le vaveao i le iwa i le taeao o le supermarketi ma i le se fululua i le uli i le se fulu i le po o pampenisini ma i le se fululua i le uli se o le se fulu i le po o le atatala foi ia fale talavai ma i le se fululua i le uli e o i le se fulu i le po ta tala ia sa ili ngā tupe i whale kalapu e whaangate i le se fulu tasi i le po ma ua ta tala foi i le whaatau sa vali o loa ma e whaasa o na whaatau sa vali o loa e i la tau i lalo ifo o le se fulu ono tausanga le mātutua. O le aso ngofua o le aso le ataiao e amata wha mamanwai le polo inga fau le nei. E manatu le taitai o le tuangai tu le e pase le malile ngoi o le manu malo le fionga fonotoe pia la wofo i le lamata upu ma le fionga to mata noro le tu malo o se manu malo e fōringa mai na whaia e tauna nā ai le tele o le soli tu la fono whainga panota le ana whaatino le vanga whaupufai a le whaatuatua i le tua Samoa tasi o le road show a le whaatuatua i le tua Samoa tasi le ana si ai tu malo Samoa ma whai ei tufanga tupe whai tau wafe mafe o tā la i tu malo te tasi ua manino le soli ai o le tu la fono. Na ia saunoa e whainga tā, na ia talitonuina ia le whaatosina a le whaatuatua i le tua Samoa tasi ai la e sao whai ei fia me malauli sa lotolotoi i le whawina ma le pasi ino tu la fono nei ai meise le tapu o tufanga tupe i le piliota ua lalata i le whainga panota. Sauno fo i tu i le epa o lo manino lava whai unga le whaamsinonga a ilo ina mata upu a le whaatuatua i le tua Samoa tasi ma le HRPP e uma le lava e te ena mōri mau le HRPP ai whaatanga lava mōri mau a le whaatuatua i le tua Samoa tasi pe whaasala fo i le sui o le HRPP ai whaamalo i le whaatuatua i le tua Samoa tasi. O i unga le whaamisinonga e pe o na ia whaau popo ua te le whaale tonu i whaai unga le whaamisinonga ma ua atangia mai ai le whaaloalo i le ao le malo. Na ia whaau popo foi ua le ai se tuto tasi le whaamisinonga Samoa o whaai unga whaia le whaamisinonga ma le te le sosaiete lo ia i tu la fono ua atangi ai le malamalama i tu la fono le tunu le ana whaia mai e le palemene. O le tana whaai o le asua tai ao le a whataunu inai le savali fi le mu a le vaenga whaupufai a le HRPP e whaali ai le taliaina e le vaenga whaupufai ma na tangata langolango o le whaai unga ma a le whaamasinonga maulunga Samoa le ua le ngata ua ave e se ai le malusi anga o le ao le malo ai ua whao ai le pule tu tasi le ao le malo
e vala uina i le palemene a Samoa ma le whaatautoina o ofisa o le whainga malo o le tunu. E iai le fufonga whetalai, sui fufonga whetalai, whailau tusi o le fono, palemia ma le kapeneta. O le whaatautoina o le fufonga whetalai fau o le vaenga o le whaapuwhai le whaatuatua i le atua Samoa o tasi, palemia ma le kapeneta na whaia lea e se urungali i lo ia. O lea whaatautonga na whaalea o ngaina le whaamsinonga peitai na toe wha le tūlafonoina muli muli ane ai. O le toe suia la o le whaai unga le whaamsinonga muli muli ane ai e amana i ai le whaatautonga ua te ena malosi e le tuangai lea ua taitai ai nei tu ila epa sa ilele malia le ngaoi. O le asfareile na te nei na whai ai le vaenga mua le solo file mua le HRPP le na awa iai le selau ma selau o ta'avale ale au lango le vaenga whaapuwhai le HRPP ma na sata milo i uporu ma whetau i uma i mulinoo ma ngā i ai loa i le no whanga o le whaamasinonga. O le uli o le aso lava lea sa tāpuni ai loa le whaamasinonga ma e manava le uwhainga ruenga atoe a mata i le aso a tae ao. O le solo file mu o le HRPP na AVI se whaasea a se tasi o whaamasino le whaamasinonga maulunga le fionga ia vui Clarence Nelson whai mai ua lamatia ai le saonga le mu o whaamasino o le whaamasinonga maulunga. Peitai na whaalia e tu le epa o le savali o le savali file mu ai le o se savali o se te i le whaamisinonga ma na whaai unga whai ma o lo manino lava o le savali o le file mu e whaali ai le sao o whaai unga le whaamisinonga ma o le a whinau i pea i le HRPP se ia toe whaasao le se lea na whai i lea o le malo. Ia o nai talana umawhai o na tū whātasia ua fo i le whaafonga mai le tātou o tunu i le nei fo i tū la o le awhiawhi manuia lava u whaasaunga o whanga solo pea i le tātou polkalame o le nei awhiawhi. Ia, ma lo lava saunoa atanoa ua longo whaatutuila le whaafonga anga pa ia le atunu o iso se tafa le lalangi pe ia o tā ua i le taimu sola o lau polkalama lama lo fia whaafonga ia le to tele le au whaafonga le atunu ono ie mau mai ai talau ili ma talamoni mai i le atunu pele o Samoa. Ia maloa saunoa o lea ua whaafonga ia e monia o lea ua mau mai a i tala winga i si o tātou malo. Ia ai meise lama ia ufai. Ia lea ua manino fo i le whaafonga le atunu. Ia la ngofo malia i fo i le ngei aso. Ma le ngei po. O le ako whaamanga i ngei po. Ala kalangoa lea kai au i mea ngei ua ali mai Samoa pe o mamoni mai e le fionga atanoa ali kole fo. E le se mo e ponge. O le poa nge kalangoa le ka ponge. O la kola la. Na ve yaso a ko vai ta ko. A poa ge. Kakau ai langa a whapea o lewa ma lepe whawa Samoa. E le mo le lisi ka ngaka e lofa ia Samoa. Ia le komengi le sawi. Le komengi, le kele ia sa video, whamei sa video. Pe ma whai lava ngā lua tanoa i le fast whamei fo i se kala le fast. Ia, le whaafonga mai a tanoa, wa renga rungi a tanoa i o le fionga i le awhinga le taisili ia tu le epa. Pina po le songa fingalo ia le ringa pai merka poklame na winga la fa yanga ringa tustal a o le sila sa ko mengi le a finga le fa so mai a so vale fa lava au e sa le lavo sa no a fa fitauli le tu lai mai ia le funeta punia ile o paki ia matangata ia e o e va ai le fa fitauli ia le e tu lai mai o le vinga la le komengi le a fena le a so vale fala ba fa mai ele ma fai no ta to wo se ai fa pe ta to te tu o lo fa fitali le alu e au no ma le tama fai e fo ia ta to te to e ti ngai na i se temi o lu manai ia to fiu e tama fai ale mangi le fa le kala merko fa so vale a fala ba le fa mai au nge kawanga ka ko kala mo wa le lin boy o le skanga ka po
Ia, lea finga lea atanoa, o lea nganga finga lea. Kako whaasoa ma kako mālo, lo whapengu, kako karango whaakasi. E kusi whalelei mai alo, ko mengi ma lau whalelei aku, kari mai atanoa, kari ia futi alo, ia kari aku foitula, ia tole a fua. Kako whaasoa, e awale whaasoa whapeke au le fast, peke au le HRPP, kako whaasoa le mai le wakupu mai, ko loa le upu mai. Me mera wakupu mai le temingai. Wo ia kako whaavai. Ia, lea foi le sangwa mai a tanoa. Wo umang sangwa le sunga ia laudi. Laudi le mareto. Umang sangwa sunga laudi. O lae le le pili la ko vai. Pili e koru. Langa le a makanga pie unga ia ima fo kanga. O pili le e koru. Ma foi nga male per whaavai. Ia, ala approve mai o laiku. Nongo minga na, ku mai kokong, kako o sao ale, i le pongaki, le pongaki o le mea ngai atanoa, kako o sao le pongaki, kake ia lau, wa kele mau lau le, lopo fere lau e oko mai e whai fofo e fo mai. Ai mai ia le pongaki, kasi ia le pongaki, o le pongaki dai ngai, o le whamsino sili manang whai unga, ma le whaavai o Samoa, wo leo nga kasi le fukia ma le mele, ai mangia, ia hau te maa, ka ua foi so sa ngoanga de le mea lea ua malepe le whaamai. Ei, i le o ke ringa le mea nea e whai mai ai foi a le kō wha i nisi o le o whai kō wha. E le o malepe le whaamai. Ia e se foi la kō sila. Ia o isi e whai mai ua malepe le whaamai. Ia e se foi la kō sila e le maua lasa kongo le mele po whea kongo iai. I la o kilo. A whai e o ke i hoe fo i le mele, whai me eka ngaka le o malepe le whaavai. Onga, o nea lava, e le se mea ua ab e sea o le whaavai, ka mingi le whapeo ke ua pea. Ku maua mea la iai. I le whapeo ua pe i o le mea lea, i e ke unga lea i mei e kolu. I o le mea langa a whai me se mga konsesi o malepe. Ia, ia kia ula ia, ia maanga ia le saunga. O ina ni menia, o ke mga koe ire, e ke whasa o fwe kai whape mai, e ri malepe. Langa o la ai ku maru whaavai. I mea langa iei i kiuke i o le almano. Ai o kilo mai fo ilai i le menia. I le menia ua whai le whakaukonga lea. O vaile ia i le menia. Wa lea fio mai le almano. Ia, a lea fio mai la lea o le malo, o le whasiri la lea pe o lea ke whaalongo fo iai. O ai lai whakaunguinga ki uke la o le malo. Ia o whaalongo la whamsingonga lea ngā whaile apiri. Ia o le whasiri ngā whamsingo siri. Ai whapera kali le loi a le fast. O inga la lea e le eise mea o iai. O longo winga, whapea mai le mawhauwhaunga o le loi a le fast. Ele i loa masalo ele i sila fia mau i le finga ngano i le ko wha ko inga i aso ngā whaual whaavai. O le ai se me kupu whapea. O le ai se hao le malo e kura i me se me whapea. O le a le turn up e whai o kiuke. Ia ma whai o. I la ora vai o inga kongu ala le i le popolenga. I le e ongo malepe le whaavai. A wae o lea ua whakauko i nisi. O ngā ua lea fio mai lea o malo. O i la lea o ke mawho. O i kongu ana. E kaunga su e li fo i le mele. Fufo. Ma whai eise si keu ngā le lei o i le whaavai. A wange e koe luaku whapea. Ni mea iai. O kiuke i o lea o malo whakauko. A iai ma le melea. A le iai lea o malo. E lai ase si ngā ke whaisi whakauko. Dei sei nga ke whakong inga, ni kiuke o lea o malo. O i la lea ka kauranga whai e rola medea. E keu i medea. Ia o keu nganga. Ia o mea nga keu e le palmeng. A lea ka wha ani mangaku ka kou iai. Ia o ngā fo. E ka koe i roa. I lo wa i roa. A ku ura ia le medea e pe i o whinga ngalo i o isi ngaka. Lai kou maru whawai. E sao. Kai mingei lai kou mau wan mele se me. A o ila le mele nga whai e le ngali lea. I kulou wa le whaafonga mai a matawheo i a whapewhoi kalupapa. I mare fast. I o ila le nga whakingo le me. E se fwoi whinga ngalo le.
o le whainga whaia, ia malo ia, mafu e le mele, ia a kilkilo iai, e maanga ia pang whapenga kai i, ai le savali le luma ngai, e kulai mai fo le mele, kei foi, ua koe whai foi se whapea, langa le anga whai foi le pere ia ala malo, whai am whakau koe mako, ia o le polenga la ngau isi, ia o kari kongu le polenga le, e kawanga whai se fo i le mele, ia wangi ko kupu mai le mele, o ai ai mga whai, ai whai la se mele pe o lo ma fau, ia e le ai ma se si ngā ke whakanga inga, ngā whakau inga, kiu ke o leo malo, ia ka full stop pa lo le inga, ale a fio mai la leo malo, po le ale me iai, a wangi whai se ia o ngā manga ia lo leo whawai i mele, ia o lau ngā kalapori ko le fua, ia lau fionga whapea fua i whafonga mai a le pule o le leiki o le koufamo, ia mai whapea fua i whafonga anga le pa ia me le malu le tunu. Ia, le lei, ai le isa noa mai a... E lau pesili. Ia le lei. E lau pesili le o sau noa ia futi alo i le vanga le alo fionga to le fua lau pesili. Le tae ao leo le whatautonga. Sila fia foi. O le fionga le whamsingo sili. Lea na savali mai o i le whare whamsino. Lea na savali mai le tae ao. Lea na savali mai asa ua alu tonga whai e tatala le whai tuto o le whare fono. Ala e loka. Toe savali lo i o i le afo i le whalenga fo i le o le whamsinonga. I o le tae ao na, ai o i le fiafi o le whatautonga o le whatautonga la o le fast. O te leo malama ia o maia i le so. A wā i lalo o le whawai. E whatauto e le ao le malo, a le iei le ao le malo o le suiao. A le iei le suiao o le whamasino sili. O le alau te tu fesili a uia. Po le ale mena le toi a fio mai ai le fio ngā sātiu. E sau, e whai le whaatautonga i le aso lea. A le watu uhoi le i a notary public sia le fio ngā yamata wheo ma le whatua. Le watu i le whaatautonga o le parliament. A e pe whaafewhea la i o le whamasino sili. Le alavan tātou loa umar o ia le sa available wale nga sau i le. Tae ao le sa walu tau tatala le a fo i le whaitu to o le whalefono le loka. Le ana toi sa vali lo le ma la tau umaia le whamsino nga maulunga. O le ala e tu fesilia la o ma fau. Po le ala le mena le sa ia e whaatino la i le whaatautonga lea. Wa le sa ia i le aso lea. A wale sau i le whaatautonga, a le pe o tutuli mai ia le fionga matawheo ma le whalitua hoi le leo mai e whai le whaatautonga. A o lea sa tātou malamalama uma tātou tilo uma i le tae ao lea. Lea sa ia le fionga sa tiu le tae ao lea. A le sau i le whaatautonga le whaaslenga whai lalo le. O le a foi o le lenga whai lalo le whale ie. Lea ngā waku tae ao ai o i le fiafi le e watu. Pe o fesilia la le ute fesilia ya uia ma fua i se ana le watu ia le whamsino sili. O au te langona anga whapeanga ia anga luakuanga i e whai e whatautonga. Whanua le ise vesi le mele o kule mai. Le ise vesi ia. Ia o pe o tūlang o la umana fesili ia i le tātou mata upu i le fiafile nei. Leanga o lea sa silo mi o alma malu ma le lautele o lea tunu. Sa iai o lea sa iai i muli nuu ia le fionga i le whamsino sili. E mo ia la, lea sa o le tae ao lea na tupu i le mena la o le fiafile no whai ia le whatautonga. Sa tau anga i loa was critical longa role. A wā le tu mai tonu le whaavai o ia e whaatautoina ia le afo i le parlemene. Ai le ia watu, pe ma fua i sea. O la wana na fesili, o le au te fia i loa e au ia, pe na ma fua i sea. Na le fio atu le fionga le whamsini sili.
e ala tu o le wa Atua umai ia le vaenga I le aso o te le o malama pena mafu I siana le watu I le afo I le fatautonga le no fai le fast I le fiafi o le fiafi o le sungafua lava le yo o so una fesili ia le lei la tali atu lo fesili stemia atano a se ko fo ia I kua ile ia o le fai mai Samoa mai sunga ia ai sake a famsanga ia fo le po ai le avea mapala ia mapala la ia mangi foi fa ko a sake finale o mai a famsanga ia ia foi mai solmona mani foi fa tuanga solmona pe kaukusa mele sa no ai futialo sao malepe ua sosofa ia lo movia sa foi solmona kuso ele o malepe finga ia le pe le wa makanga unga ia le sawanga ia pulasi mawala ia fa mai ua le fio mai le awa malo I le fatautonga le ana faatino le fas ona ele I fa maliaina le fa vai e tusa mo vaenga fa pe sa o le fa mole la sunga tanoa ia kalimata noa sa pese ele sa wa po mena le sa no ia le ngai sa o le ia le sa no ia le dei o te mia nei e tusi mai ama ma tato tatanoa tato mos tato afiafi male fa soa di un tato tem o le vinga no hamtalanga tanoa le sa no futialo e sa o e le male pe fa vai e sa ona tu dana onga wa kalwai wa fai unga buli e famsingonga fai unga le wi fe upu malete o le malete por so sofa nga le me sol mona e de fa pe ma fai nga be sesi o la bau lava bau le me fai ko fa fo ia wa a fai le fa fo ia o le malepe nga e alu skemi se le lo po a fe ko sa oi ai ke mi ngai la e fai ngo fa pe aku o lewa malepe langa lewa wa ku ma lor fast langa lewa u fale le fast I le unga o famsingonga le unga o famsingonga wa bakwe de o le fast e fai ka ko maro ke mi ngai o le unga o famsingonga ma o le makanga foi nga le upu wa malepe ka ko fa vai si va nga la ko fa foi mai kwa fast o nga ye le upu le o le wala makia ka ko fa vai Al ke ngai la o malepe ka ko fa vai langa lewa wa amakanga venga malo fast le la uma foi ronga kama fai kula epa male chapipi ki ya o mai mau mea ai o mai le kom e ko fa fo I le mere o vangi avea ma ngai le kulanga muamunga o le kani no ofisilia de no le web sili mai polea le mea o le afio mai le famsingo sili I finga le I le whakaukonga le asa a wai le aso lea. Tāro kam whai kakara whai koa, sawe loa, ia poangi si mea kakere loa. O re kari ata noa, ke mankua whai ata noa, ngā malele le leo mamalu. Ngā malele leo mamalu ia kako malo I le aso kofi. O le aso whaleile, o le aso ngā e kakawai ngā lau le ungo le piri. Le aso whaleile a le e kakawai ngā lau le ungo le piri. E ongo ngufoa, pe lima ngufoa. Fai lei al male lenga leo mamaru al malo, e de pola skofi. Ai o las palele, e le ai se mea nga whai al whamsingonga. Au umanga ka umai whamsingonga I pākia, e lau das palele. Wa e ba ai la o e tanoa al whakamala al whamsingonga. O ngā kongu ala, ngā mafua de mea lea. Wa le la ua le whamsingonga, le lako I unga, I le ongo ngufoa, pe lima ngufoa, I le aspalele lea lea. A le was fua leo mamaru al malo, e whaka nguu le whauwhalenga o le whinga leo le whauwhale le palene, I le aso ngufua, le aso lufu wha. Aso lua se fulu, ma lele leo mamaru al malo, aso lua fulkasi, e kakau inga lau le unga. Le unga lea. Le unga la lea e loa e lea mamaru al malo, nga mea lea whaida so ngufua. I lunga le wha vai. E kukusa, ia whinga le powasili lo le fast. Ai whalewe lawe la. Wa lau mai le unga, wa umar keimi. O ai la le koe, me porkiki.
Tano, mo por kiki. Awa fai ngai le system le ala kako. O le aso coffee mo mamal, la so coffee nga malele le au mamal malo, la so dus fulu le. As fo lele la so fulu kasi. O le aso le sa kaunga lau mai le unga pili. Ile lima mo foa, pe ongo mo foa. Yeah. Ai sa lama mo le la wa mai I menga. A mo mga wadoa o mai da ku o le fa lele lau mai ai. Ai sa fa manga fa sunga. Fa ngal ma le lenga le marol malo. Ai sei lau wa ku me le sistem. O I kong wa tano. Le la kali ku ro fisidi. O la sukonga ai. Ko malele mo le marol malo. Fa mai lo le ma le lenga le marol malo. Fa ka kia ese la ma lenga sa fai. Se I fa lama mo le ku mafuanga. A fai mo le la ua e fa msingonga fa msong sili longa I unga ras falele. Bua mga ofida maru e ese longa. Sakno le le ma le lenga le maru. Lo ko e ese. Aisia langa wa fai mo mango fa msong city malanga banga. Sa tawanga lau ras falele. Me le ka mai ai. E kele nga la ko fai kio ia le mesio wa inga ave. E ko kusa le mal mela wa fai fa msingo. Wa kuwai nga fai la ko fai unga. Yoi, le la fai me kele fas wa kuwai ia fai unga de mesio nga ave. Ale sau le unga la sa ole mesio. Ale sau le media wa kuwai fa msingonga. O le aso luas fu markas. O le aso nga sa ka kauanga mai le unga le lima po le ongo. Le la wa ke le fa fu ka uli le wa I wa ka ngali manguia fa fu ka uli. Kaluai, le se le aso ale. Leana o le fesiri kele la tano ai sea la mea o le sa o le famsingo sili e fai le mea lea ai sea ma fua mai las faleile lea asko ngai malele mai lea marul malo a ese langa malelenga aso sa kango famsingo sili malo ia le fast fai le si unga fa wau pe le fua o la so fua le sa ia face le fa fikauli e ngai mai fast pa pe o le kari ngā lo fisiri, o le menga o le sa o le whamsingo siri, wa kuwai ang fufuanga. Wa kuwai ang fufuanga, o las palei lea sa kaunga mai le ongo, ma le lima ngufua, e re ma whai o ngā usu le fongo le aso ngufua, pe a re a koa ngufua. A ngā saulanga I unga e lima ngufua, ia wa kumaror fast, uma upu. Uma upu. Ai langa ele ma fai fa mai ali mangu fo langa o le ka kala mar 10%. E ka kawanga o fo. O le fesili la ta no le ke fesili ai sia o kali nga. O nga ku vai fo fanga fam sim sili mal la ko vanga. Ile spalele o la spalele a kawanga lau le unga le. Yo a fai fo e lau le unga le e ongo fo ai sa mar si usi. Ele se me kup. E fai mai ale ma maro le so fo. E finga le kako whakari. Si umartiu si udea. Lea la wai vai nei de kosonga le mea, lea la wa olo kemi wa manga oi, lea sa ngoi role ia takta afuan o le mka upu lea. O nei loa le whamasingonga po feme me iai. Ia whai lo mare unga se lea. Ioi. Sau e mara whaupunga a e ke e le unga whamasingonga e mauria oi. Ia, o le whakari mo sa moa e mai e mauria. Le ia ke sa mo e re fiado e mori e lunga le amio au nga fa mo mo au nga o ke fa mo mo le le lo war ke fa pi pui I lo ka kala le amio I lo fa pi pui lo fa kala pelo e fia len ka nga lo nga me ko fa fo I fa vai ku sa pe ke fast wa le ko mangongi ni fast ke mi ngai mangi HPP wa nga ka nga ka fa vai langa le media e longo vinga a kanu kofi de fa pa ina do vinga fa ka ko au po se lo ia la so fa ko kai ia po se si fo le vinga ko nga wa ka ka dia lo si dia to no ko le wa mo koi malie mala ko malie mala ko ia le tulanga le na le wa e sa ngo tonu ai le ma nei le fa mamla mai o le sequence le o mena tupu o le fa so longa I o mea o mena tupu au o le wa ko kiki a ko le masinga kalunga o mar fainga paloka ale ava le mawa le fa msingo ngai le aso lu se fulkas pe lima pe o la wa fa va yaso
o ngo fo ia le fo fam singonga e kau fika pe e lima pe o ma mangua ta lima pe o fa man mole o das fa lele a e o fa ya kia o e fa ya unga venga ma kuri le news las fa lele las fa lele a la solus frulua la solus lukas ngo fo le ya fa nga venga fa mo fa longo ma news ka ko me sa mo fia mo sa update langa loke loa ole media langa le la usul fongo a wole a mai al fam singonga o fisili kelle anga ala me nga fai mai o las falele fai le mea la me nga nas mai o las falele fai le mea mangwe ere malele la marol maro ele weli uma yo wa langa malele la marol maro langa le laudi uma las falele ala wa malele la kuso wala ko fase e al malele wa nas mai fa mai fa nga ia na no família man ko ken so mai ia no ko ken so mai ala mo afa nga ia o kadi nga no filia tano o kadi fo le filia finga le fionga da losina le fa pe wa malepe le o malepe fa vai ia la sa ia le manga ko da losina ia futialo e le o malepe ta fa vai o le iai paule me le iai wa misinga ki fa vai Oleh bosa. Kau esok menengah ke kau papi ini. Dia papi manggil sama mama penga. Kau mana mai? Wah makwa brainwash saya kan akai ya demi. Ya. Ya sama ya nale. Le ole manga ia nga pe ole mela le wale wa koi ia no ka ko sa va ke isi le vai wala nga sa mo i le fiafil nei a to le fo a wale o bebe sinei luma ia ka ko ke le o foi le e ka ko kilo i mela kupu a wa sa wai ole manatu na fa ali mai el fam sinonga hoi le ole aso le mai ia le fa ai unga le ia pe ta ia ni e ser me na wanga ia o te lofa foi la ui le ao malo awa ole wala ta to te lo ole na tatali ia so esa lo foi le to fa ui tu la fa salong ale la wo so lo la fa misino nga fa mei le la fa nga pe la ia le malilenga ole so lu se fudu e fa ka ki ese le malilenga ole so lu su ko me a kong manga le wa fa lu fa sa si nge le ia le mata upule nei ia tole fo ia o ila ka kira la ka ko me le ki kile luma o le wa pule fam singonga e male lenga ala maru malo yo lo fa ye la ko kala le fa pe pinga le male lenga le ala maru ab eseda ai fa nga dis ia e fa mai ab eseda ai fa nga dis ia vai le o le ana tau le nga futialo so sofa po lusi ngaki po le pawal me ne o ke ma fo ma nga ia ka fa so mai fo lo finga mai fo atno ia ma sa fo so so le me alia se o ma pe fa pe ka ko fe fa yu mo ma wo fa yu ia la nga le ka ka lo ia e fa yu nei ai si ka de ko mengi ka ngaka yo fo ko le mang e fa lo lango ko mengi sa e ma fu nga fa de kana yo o ko mengi lenga se fa mai ai ia o ma e le ma le pe fa vai ia ko pa na vale mai o nya la nga fa e ku fa la ka ngaka ia lo ka makala ku ai yo a como e finale o le fa e si po kala me o le fa vai o Maota Samoa Viiga porque ninguém o ma le pe ka o ia fa vai eu vou ia foi mas malepe vou ia mas nem foi cala só mono o leo só sofa vai o ia fa vai ya nangala ka un lo sol mono lo bo mo sofa yo ele vai pe o sa ia ko sofa o leo ku malole de baenga de fiunga FM se la ko baenga ya o le mera venia no Wale loa la fai nga malo ni pola ko nga mela fai aku I e sori fa vai aku I se ro fa vai e longo vinga na wa fai al fa vai sa o tanga kai ya malo sa ro ya no o ke no ore ese si me ki ma fa popo ni ka pulea tano le ai ele o ye isi me foi le na paulo ole me foi le wai o le foi sa uma fo fa o wi le vanga ho le
mana tua fo I o te mafau fau fo I le whatautonga lea na whai. Wa lea umar whatautonga e le fionga lea o le malo. Ngā seingila I o le pepa fo I le writ of appointment. A fa pe o le o fa pe o le palemia e saingi a le pepa le o le malo fo le e a fo I fa like a fo I confirm pe o fa punga fa ngo fiena e confirm ia o le a fionga ia fia me ia o le wa uma fa tauto ia o le palemia le o Samoa mo lisi lima tausanga ale mela ta ma fo ye ona o le lana fa tau no ele a fo I le fionga ia mata feo ia le male faltua fo ia le malo la le we nei po saini umala ia pepa nei e fa mauni ai le tofia ina pe o le mea ua saingi fo I fo I le fionga matafeo ma le a fo I ma le malona faletua le na whaia le whaatautonga. Ia pepa nei wha mauni ai wa fo I walo ia le appointment. E a fo I pe o nisi tu langa la fo I le wai pe ai o la wa whaalongo ia fo I le lo vaenga fo I le wa le lai ia saunia tu nei le fionga fia me ma le whainga malo e whaile talo le tupe ia e whaile talo le tupe o le mea la ia wai masani a fo ia ona saini fo I e le fionga le ao le malo ia le whataunu ino mea umanei ma le tele ao mau mea fo I e ngā luru e whatasi ai le whainga malo ma le ao le malo ai I le whanongolongo atu ia I le saunuanga le ao le malo o le whaase ese and I hope o le whaase ese fo I le mai le mea le tupu o mea uma fo I o le whatino ino le ngāruenga o le a whataunu pea o le a whataunu pea I hope o la una o lo wale nā manatu fo I le iai I le me alpeana e o lo le alu e lo manatu pe ua confirm ia appointments ia na whai le sa whatauto ele a fo I ele fionga matawheo mai ma le whalitua pe o saingi ai la le ao le malo I le melenga pe koe saingi ai ala ua ia I le a fo I whatautonga ia na la whaia pe o lesi na la me leu te nofa uia mo tilo ia ato ai la ma le tele au ngā ruenga wha le malo ho I e tele au teimi mo mi ai ia le approval fo le po le assent ale a fo ia ale ao le malo I vaenga ia pe o isi na mea fo I le leta te fia tal le fo I o te manatua ue e te tawao nei lo wa te langona ia o le alu o le whamtalanga le e alu I lunga o le apio fōringa ma le vaenga le na ia pe ia ua porofesa umatanga te talino maupesili ni o lo ia o makaka ia nei maneira le la tato se loa I male pa vai ia atonu le atotoa ia le alfa fonga anga maru tato fa soa atonu le atotoa mai o te loa le atotoa ia fa atotoa I foi lauto fa utanga loto ia maru to fa lo fa atoa I foi o ia po le anme tau fai maneira fina ngalo sabelio ia fa longo lava ia pe mose mea nga pe le ai ia te loa lava o le tusi mai fo ia pela Williams mai ai fa mole ia o lo fa mai ia pela fa mai vai fa mole e le o litio o mai New Zealand e fai tu au ma fai tu ina tu le epa na o savea ma iti na e fai le amio le na e na o tu le epa le pandemia lo ia Samoa voi lo ai Samoa la lang ia ma ne foi fai tuanga finale langa le wo fa longo mai tato au whanongo longo. Ia ua kako
mo ka ko e fa pe o le fa mai isi o fa ku au ma media New Zealand ia le ai o ke le fa media New Zealand le ai e de o a ku le la ko i de media la manga ku la ko ia lo fa ia Samoa ia sa pela ia fa malu mo se upu wa finale wala fa to Maota Samoa Viiga le Atua ia me se fo ia nisi o tato pa anga wa la fo sam talang fa pena le ai wa ta fa mole atu le ai tu lava ia sa lele lava po kalame vai po kalame e fai le ai se tala Maota Samoa Viiga fai is po kalame ia pau lava la to fo i tanto nunga kan kongunga mo ese kan kongunga ia ke fa maru kwai le kulanga at kulanga le atano la ka ko se e lo la kulanga le lo e maka me men kulanga le o le ala se vai fo wa le o tava ai atu o sa vali a sapora o le HPP pe kai la ko ai o Samoa ko o e winga le media ia ko fa fo i le media au wanga i kupu mai me ko fa fo ia fa vai o Samoa o e la isi ia pe o le fa pe la ko o pidi ko ia le o tali atu o le bang fa fai o le afinga le fast atano pe le sango mai ia o la vai kan ko la ko o la o ke ia pidi ia ke busu la kana ngoi pili la ngawa o foi me pili le sa ke e foi e la ngai umeriken e ka ko bo po le aska ko so swangi e mai dem ka pulea ma ko fa foi ia de file mo Samoa ia futialo wa o mi e manga ia o pe la so wa o ia e lo wala ngonga e pa wal fo le melia o le fong mo ka ko ia fa ali o mangako ia ngaka ia le i le whaafonga lau ke le fo ia ma sui fo i o le fongo. Fongo le panengi. Fongo le panengi. O la kona ia, kaungana ko sina fia le mele le o mauku. Le vevesi ai. Ai whaingo fia fo i le whawa ai i le mele vevesi ai. Kusa o le ua ia le whaawai i awai koe kupu mai le lumaha. Le mea lea e ngofoa ke e au o whakauko ia ai e leo le ao le malo. Ma fa ku mau aki fa mau sali le media e mo kwa fa sa ku ia men fa sa langa fo ngai fa skula fon ke o i media i maka fa yo ia le al malo le al malo fa ku inga so se mea ele mises wala ngale fo ia male fa pe me ale ai o fa e suya ale suya o fa msingo fa msingo ia a o foi la ia a le su yao ko yo o fo ia o le o vongo fo fa msi e fo ko fa ia si mela a ia pa pui al mene ka wa nga o le ao ia o mo wele se me fa pe fo ngale a wangi ko e kupu mai mele lo wanga la ngo ia fa ia o wangi o kupu mai wai i se si kulanga ai fa tangata ele makango vie i la wa kilo o le pe le mangi le me fa ko i fali ia malisi me ia wa le a wai le al malo a wai le malo ia e mo kwa manga ia fa je sa wanga a me fa mo yanga malang fa kai fo ia manga ia ngal ne fai le me ngai o le fio ko le al malo a ka fa ai dia le a walo nga fio e malu le me ia me le nga fa ia ka karvi o le ku e ka ko ke maka ku manga me pe la lo nga sa ili se fo le o le fa fonga mai ila ko e fi ko e kala nga ngimia ia maka kala ngo fo isu yo i ku malo yo la ko foi pule ia mau se manga ko foi pule a wal kala ngo ingol maka pule ia a fo ngimia o ka ko mga fa se fo ia ai fo i a wainga ia le o fifiria i kumaro i le la ko family fa ukanga e liu wel maka pule ko ngol fo ia mat fa lo ia le o le nga sa ko mengia sunga ya sam leo ia fa melang ko mengia mo ka se singi ka ko ia e o malam le sui le ma finga le ai ki al kalong
ia e kau ko ngā whinga le uso le pole kari le. Ia o le waku oi ko mo le wāloa. Ia tau e malanga ai. Ia o isi o kākou ko mengi le ngei ia le whamaia tania whapea mea saoa ia e te tau o na whalongo i le au o le malo. Au nā o le tala. Ia ma ngai ia ia ngai whaasoa mai o kākou whinga le o kākou paanga. O ka ngaka i e nguku leanga. E ringi paanga o le kākou pokalami. E mai mawhore keimi e whinga le pauan mei whamamama aku. E laua kua alo kōmengi. Pea whai me se wala lei. O leo mo kako kalangoa se solution le mele nanga wa waver keimi. Ia le fuwa masau ata noa whanonga mai? Ia, le maua. Ia ke. Le fuwa masau ata noa se keimi whai o ata noa le mka apulea. Le fuwa masau ngoa lau whiunga nara si. O le winga no sanuanga le whanonga longo aku. O le kalo le fongo. Ia e. Ia, a le whalawe lawe la, o le mea ngai whai, kalo le fongo. A whalawe lawe la, le se kula fongo le mea. Le ma le pe i whaawai. Le whaawai la, le ua ori si waenga. Le ngasa ngoi atanoa, le ua ori si waenga. A whaaferi si waenga. E le ngō la ko sia kumu. Ko kere la kumu le ua kokong. O le mea ngai mafua i ngai i upulia. O ma sofa ka ko fa vai. Ele me ka. O e kaloa. Wa a kalo mai fo lai ku o fai mai e do fa vai. E kas ya ka ka kaloa. O le amaro le malo. O le ao le malo e kaloa fo. O le ao le malo na ka kaloa fo. Pe a ko mo fo. Ya, o ke mingeila. Mala. O fela o fai wa saula le famasingo e sau e fixe le mea. Ia, o sau le whamasingo. E nem whai. Lawa o ma whai langa whai unga. Ia, lawa ngofo. Ia e, lawa wa ai i le kele o nganga o Samoa. Le hali mea wa e whai e le mea lea. Ia e, wa e loa le mea ngei o le whaavai popo o Samoa ku mua mpule ku au mala ko ainga le kai ma le waa o fonki. O a inga malako kama. O le whaavai ngau Samoa. Lea wa ka kia. O lea mera wainge. Ua whakau ko e leo ngāri i ka ko. O le whakau ko e le kama a inga ia po le ama manu al malo. O ai la ua fōu wa ka ko. O ai nei ka ngako mai whai ngai mea i ko kongo al malo Samoa. Pea ku ai upulaka mai. Oi. O ai ua fua o inga le ku. O le whamsingo e onga whakongunga. Ioe, koe ngofo ma koe ai ai ngā ruenga o le ao maru le malo. Lenga fofonga mai ai le ao maru le malo o hau e pule. O hau e pule. O lau ngā karkongunga. Ngā le pau al mea e babenga mo makau punge. O le male lenga o le ao maru le malo. Ioe, loki whakari e. Ioe, wā foi o ia le waku a koa koe ia. Mea mai, wal mena kako vevesi finge, o fai mai o isi, e le ise me lunga kula fong. Ia sa o le lei, o mea mai i lalo kula fong. Oi, ai a saula ka ngaka fai mai o kula fong o lea, o le mea lea, ngā ala ia lea. Ia leo kako safai, o saul fa masingo fa mai o kula fong o lea, a kako kiro un marfa fai. Oi, sa kaunga muli langa fai unga, i le fa vai o Samoa. E pule le whaawai o Samoa ia Samoa. Ioe, o le whamasingonga ia, ngare mai, wale whaile lako ngā renga, kusa lako si siku, o le whamasingonga le mai. Wale whai mai le fast, ngoi pau ale o le mea, o le vai o lo le lei. Au isi vai e lua, o mai. Alo whea kule ai, lai le lei le ia vai e lua, o le pau ale o le vai o mai. O le whamasingonga le o mai. O ai nā e fofoa le mai lea. O le kari, o le amamaru al malo. O lea na wa whaase kua ngaru le amamaru al malo. I sa ua mangaku. E pa uma lolanga male lenga. Kalo le fongo o pe ngai whi mai e. Koe wha fo i kua lea ku, koe whai le pāloka. Wal pāloka o mea lea ku. Uma le pāloka, fo i mai kongu, kūr whai ngā malo. Le lope ki o koe kūr ma le whaas. Kūr whai ngā malo, ki lia o male ngasu lea. O launga whaukuanga atanoa. I laua whaukuanga i lalo ni Maota Samoa Viiga le Atua.
ia malele pai ia le la mo sa vali ia ko ingo tu le epa mangai ko ingo le HPP o mai ngu usala fai asia a fengo fier fo o le ama malo le malo ko fa vai wa ku o fa ku kwala longa winga la wa ka ka wa le ama malo malo fa sa on media yo fa sa ya ka ilo ye sa le ma ko foi ka kal ngo foi le foi po kala ngo kal wo e winga le mena foi de ngo foi yang poi wa ke le ngi mo mea onga o le al malo ele se pule o ia fai ia langa malenga umalo ele ia la se ka ko kalia ko malenga kusala ilo o ma fo le fa dia foi ile kaimina le fai mai ai ilanga malenga lenga ko e fa le nga inga kalwingi le la o kusala o fa kwa le la wa fa se ko ngalu la le malo ale la wa ku wa ile ale malo fa le ko o le ropo ra kongo me po ai fa kongo me ilo ula ma fo nga fa dia ko ilanga malenga nga anga o le fa le nga inga ai fio mai le fa kingo malenga le fa konga o ia un ka ko sanga fio mai no la ia kasi ala nga malenga o le ka fa konga le nga fa le fa pe fa mangia le yo mai uma ko vala wa ku e tua uma o mai ala ko fa konga kasi al pule nga le sa le ya rosa wa sa le ya le mele ko so ko ai ele ma fai nga le afia ia ko inga ko kong le wa ngo kia ia la lo como ko vai ko kong le media wo le nga le sa le fa nga mi so o lo se e mai ku lo ki dia mai ya io la maro ke mingi i le ka dia ia pa o ma lo nga ma le lenga yo ata no ki sa ngo le la fa yo ku ka fa o lem ka pu le mana ya sa ngo pe o se ya bakse mangaku pe fa ka ko pokalam ya o ku langa lo wengi ngale fia mo le malo fa sa o lo media yo sefer nga pa ki o ka la sa bani de aso male aso wele umal menge ile ku mama inga menge yo ki fa kai le HPP amo sa mo ke lo sa bani asia ile se fa vai le HPP o fa vai sa mo yo e ka kaua la ka Samoa ngaro sa vali yo e awal popole ile fast pole HPP e popole ma fa kai ile sunga ya ku de epa le ngau e fa fo ile ka ku fa vai yo le na mo mga ko ya kai kaya o le au manuel malo o ia lo yer file mo le tu mano ia man ko le mele futjaro matalo nga mali liu ka ko ale sa ilingon malo ali yo sa maliu foi ko pu kam se le lo ful todo sa mo ya ngal koko ele fefe ele fefe lava nga malele lava sa mo ele fefe por fama yo mela le wo mangai i le fiong ko ya nga kumri fam ya o ke kakalo yo ya lo fa ya sa mo yo awal fifi awal fifi ya le kualo ya ke oi pa o mai lo mane denga awala mai le fi le bu de ku mo de ku o le fai mo fi o le ya ke o le marusi ama e chefe sa mo o le po o fai e un kele nga makange mes for fun ala la uma fele la mo wat fi kangai le la mo fai o nga pisa yo e pisa ifo wak wai ya on la waka kalo ia malele mai le ama malo fa nga na murusha ngo ia le ama malo mali dia ia da ka ko wa ko mu fa nga pa ki or fast mal HPP o pa ki ni wa malepe fa vai yo mali dia ia ko fo i ko da ko mu ko e masala ko kari wa le fengo fiel mali lenga ia onga mai do me ia fa de ie mai leo meia fa banga lo manga mau mea ab esenga ko inga ai ko fo i roi kua o mai lo a makaloa sao se yo o fa sao ano sao no ya kalanga tano
Alo. Wadi la base wa falo ngolongo foi mal koko. Ile ngai kula ai le pe fo ngai sa ngo ya kan fai ka voi lau lau fiong futialo. You know esel manga yole manga yo foi le a foi le sa ngo ko le fo le ngi so ka ko ye il matau pula. Awa ea foi i so se tu nua foi lele ole mele a foi lele o lau tau mawhai foi lele ea foi te ile malo ini awala fa soli tu la fono ele o se mea e mama ele o se mea mama foi lele le foi ana sau no ale fionga ile ao le malo no wa sau no foi le mele o le soli fa soli au pule ile le vaenga le ia o le foi la tatu te talano le sa manino a foi ile sau no ngale fionga ile ao le malo foi ile ai tu la e mai tele o a fo ile sa fa pe mai e tarusia ia une to tupu pe a pa wale na o le vaenga le ute ta o fia vo ile o le sa no vo ile ale fionga ile ao le ao le malo mal manatu le ia tarusia ia une i to tupu a le sa tupu le ala sa tupu e o mai ile te mile nei o tupu ia ona o lo mala manatu ia I lo fionga to le fo e te tau ana faini ai o le mea nei e te tau ana faini ai o le afo I o le whale tonu tele le wa tūlai mai whale tonu le wa tūlai mai le afo I le tātou o tenu o tātou o le tātou te talo pēa ma whātawa nau I le nganga o le tua ina ia maua pēle to fi le mu ia maua pēle saunga le mu ile a tātou tino a tātou tilo la ile vaenga le o le vasoli au pule ile a fo I mei o tūlei mai I ona tātou la ngona le o le whanoa fo ile ia ile vaenga o tūlei mai ia ai ia ula vai fengo fial mtau pule pe o sa no to le fo ole to fa fo ia le malu le fo sa no le fionga ia le sunga ia tu le pa to fa fo ia le mamalu o to finga o le ao le malo I le ao le malo ia na umale o le vevesi le ia nei remove uma ese matangata ia fa fita uli fo ilele ma ua nofo mawhai ia fo ia whaai unga vo ilele. Ia e tau fo ia tau avele, e tau ave wha malosi ai. Ewa e tau ale mele, ua tau ave wha malosi. Ia le pule ma le mamalu o le ao le malo lo o iei nei. In very subtle way. Le ua wha tau nu wai le a fo ia mea ia. A wa le mea manino ana o nisi atu nu hoi lele. Whawhetai al tātou o tunu o le tātou o le tunu e mo ia ai tātou te tō manatu am tātou me I tua ma tātou mawhau whau I le tua. A o le mea ai o iai, wa lewa na tau o nā whoina o na tūla e mai nisi tūlanga tātou te le fiatala no iai ma tātou te le o a whoi o mana na o ai. A o le mea te tau na whai. E te tau ana to e whoi le tunu I le mea o iai. Ia o le sa fai mai le fasa la longa vo ile le ale fai lo tusi vo ile le o le Judicial Service Commission po o le vaenga le a vo ile JSC ia le sa fa mai e a vo I fono ile ai le fai ul masina lente atu nei fono ile vai insolence e mba atu nei Bita ia ele ia se a foi se fontanga al vanga na uto fa I lo mai foi le utu stala ale o te no fa uia mo tilo vo ile inaile I le vanga le na
pe ono maua mai ai I se fo tatou whawhita uli le ia e moi le fo sao no futi alo fo le se fono le ale a fo ile ale a fo ile tatou tro o le fe tatou te lo wa te la ngona wa I te mile nei o te le ale fa ilonga fesiri le o ia I tatou whamsinonga te le ale le fo sa sao no le fionga ia le sunga ia tu le pa fo ile le fo sa ma wa tu tatou telefo fo ile ile a fo ile saunoanga tu le palato you know wana le watua o cases fo ile ale a fo ile HRPP ia oki uma ai ala sao mai cases ale a fo ile ale vaenga le fast ia pe o la fo I silingia mai na ia fai unga mio tonu fo ile ale a fo ile tatou famsinonga ia ole mela fesi fo e ui au fialu nei la e ave sa utangi o se ngata lango ina le HRPP pele yaila se bias ale a fa masino onga oleva ai mai e luaku ka ika fo ile ole e la tuta ita fo ile ole HRPP pe ko yaila se fo se pe ko yesa sa mi tonu e fa yesa umta up pe yesa mi tonu e fa ia fo ia sa umta up e ile me malia sa o fa longo ne ia ile fiafi ole fo ole sina tulanga ole te popole ia fa me wo uma ona fai ia se tala vo ile wo uma ona fai wo uma na fai se to finga o se fa ululunga o se matanga ruenga ho ile ai au no lava male vala wina oni a fo ini tusitalo sanga le due process fo ile masani na fai ele a fo ile ele a fo ile malo ia por fast por HRPP ia le due process fo ile ona tofiena lo le se faulunga se matanga wenga o le la sa o tele la ule tala noa se ese temi no tala noa tuailea ai o tangata na matu tala noa o matu tala noa ngala na ile fia file nei fame o la uilunga o apio foringa mai o la uilunga wo uman faile fai unga ia ole a tofia ia le tamali ile e a fo e taua veina le tulanga o matanga wenga le ai le ise tiu process fo ile pe fai ni tusi talo sanga mani me fa pena pe ia o sawa le o ile fo ile fia fili nei fai fo tato ngarwen o sawa mo ma fo I hope o te tatalo ia awa ne I moi ia le vaenga le nei o no le fai atu la tala fo ile le te le ma ua se fa mani I hope e le aise tūlanga whaapea fo ile le tūlai mai I le whainga mālo le fast le wa fo iwa o tau vene ne le tātou mālo o le tōwhia ina leo se whaurulunga o se matanga ruenga e au noa ma le due process fo ile le whaile tusi apalai whaile interview whaatala noanga ia mea uma whapena o le mela na le ute whai atuai na o se mea na o maua mai le whiawhiri nei ai te musu te tautala iai o nei le I mautinoa ia atono e se teimi ia ona maua tonu ala le tala o le mea le na ia o whafafonga fo ia le tātou wotino but I hope you know ele aise me whape o lo tupu ile a fo ile teimi nei ia talo sia na o ni tala whea I maso ona talafo ai le moni ia wai na mala o fa tala no iai au me fa penale pe te tau alo ese mai ma me fa penei au le mela vai ile mele o te tau ma o se me matua I te tau le tue fa fo I lava ko le tātou tula fono fa vai ia tele a fo nisi sa fa urulu ni matanga ruenga le malo ia le pe o fai mai o fa pele me o fa pele tu la fono ia ma me fa pena ma tili ia le vesi ma tili ia fo ile le tele o tala sona fa ve
e pa wale o le mea tate manatu te ite iei o se mea ma nei a pele ngā lulu e whaatasi le ua saunoa le sunga ia tui le epa o le tau mawhainga tele le nā le HRPP lea la iei i o le toe whaafo i lea o le malo si anga i le ao le malo ia mai tau whaasa sa o ai mea o iei e talo sia o le a ngā lulu e whaatasi ia le whaatua tua i le tua Samoa tasi ma le HRPP ia toe whaafo i le tātou whaavae i le mea na sauai ia ona tātou ona ora fia lava leo le tātou o tino le nai tau mawhainga no nai tō ina ia na whaia mai le whaavae o le tātou o tino ia lewa ono su le la ono se fu tau sanga ia o tātou ngā yo ia elena ia le whato ate le ale o le whale tonu ina ua o mai te emile nei i lo wala manatu to le afoa ia mafuti alo tātou toe o e whaafo i le lei ia le tātou tula fono whaavae whaafo ia le pule le ao le malo ia awale fo ina o whaalongo fo i le mama ua fo i le whaai unga le ale fo i le whaamsinonga ia e pei o le wasa wai le tala le whaapea o le na o le ao le malo ia na le whaatautoa o le whaamsinosili whaatautoa le pale mia whaatautoa ia le whailautusi o le fono po le fonga fetalai o le whaatautonga le whaianga i le atua ia moi le ia mase ai ile vaenga le na alanga o lai fai le ao le malo o longa tiute le na o le fainga o le whaatauto le o fisa ia nga i le tua pe ia o ia mla o whaatatau ia i le saunoanga le ana mai whaapea o ile o lai fai i le tua i le o fai e se ao le malo ia e sao ai o le tangata lai whaatinoina ia le swearing in ne po lau oath le wavi ia o le hao le malo o le hao mamanu o le malo ia ai e a fo e fai o ia masui wa ia o le tua ia le fai lau foi lau fatu tonga le na mai o e pio mena le na mai foi le se tasio fai unga fa msinonga le o fai ni fatu tonga nei ona o le hao le malo le fai o e fai anga i le tua le o fai le hao le malo ia se ua toanga ia nai tō whāia o tatala me lunga le tātou pokalama whau au lero sa nuanga tanoa o lea mea tania paule mea o te whanonoa iai e sila fia le lei e le te tau e sila fia le lei le te tau maa lo fau lea ua tula e mai e le pule se isi i le tiute o le ao o le maa lo ia o le whasua maina le sui lea ia tania ia o Solomona ia ona na komeni mulimuli leo mai tatou vaenga ia o se vaenga o le ao e pei o le tamā manana whanau pale mene o tautua ma le wii o whamsinonga o le ua fōringa mai o sosopo le tasia talii i lon tamā ia atanoa he moi le lea whasoa lea mai ula lia en leo o loo tantonunga e le tau na whatu ese mua whamasino i upu le whaaloalo ma whai unga le a meo tonu i le ao ma malu o le malo teu mua ma whaaleia mea uma o na usu ai loa lea o le fono ma nei ake abu tialo ma nei fina ngalo lea na lia en leo ia o le fina le tō wha pela Williams lewa mai ia pei lalo o le whale ie pei lalo o le tonga tongo i muli nuu tulo e le te tau lava le na e ta ua le whaia le wha e le ta ua le na e ta ua le whaia wha le tūla fono a toa ma le wha vai o Samoa ia whaia e le ao ma malu an malo nongo vinga lai whai mai pela pe whai de kāpaka pe whai skongo se whare siva ia whai la vai lau maruko finga ia ia le finga le AP marol whasoa marol tale poklame ia pese ma lie o le ale malo anga o le ao le malo e talo ai le sui o le fono pe a uma aso e whaasu lima. Ia, mi whaina e tali mai iai i le sunga ia pese ata noa po futiano? A mine leo sau i lalo tu la fono whaavai. Wa le ranga sau noa le fionga i le ao le malo se i se teimi. Ia awai le whaapea e a fo i se me tupu pe a whaasu lima aso e li whaia le a fo i le whaatautonga. Ia
ai le se me tu po bala o sa no le fionga le malo o la ia le prerogative foi le toe a fa pe e a foi ele fai el fasu limaso ma fai no fai le a foi le limas fuluaso po le limas limaso alanga ele tu umia ele tu umia le watali fasidi le futalo ti fi mana to fi tali at mal fasidi le Io me fai ngo fi hai se pure ala hol malo le o si fa o kuma ele punan fa mai ele tu ilang perfecta Faya saulo ele silin nga ol mamoy po di sky au sau mo model mamarul maru sky ya ese mari manea ya tuanga ya andawa ya o se vai nga tato Maota o Samoa pese ya maru fut fa so mai ya pela Williams le ko mai ya na onisia tunu mo le afu ua maua le afu o famasino ia toʻatolu ma le ugālii iloia lea na faatanuina le faatautoga ona ua afia le atunu atoa ma lona faavae saʻo le mega maua le afu lagauliga o loo lea le ua su le mese le mamalo le atunu kakia ia paki ia sa eseese ai ae mai e fix le kako faavae po George Fonti seʻi fesili o lea dal mafuanga a o ai foi lea e mafuai ya le family church fonti pu ai le mafuai ya George nga ke dorkat yo ke orkadia ya la ke do orkadia nga ka mafuai ya or fam singo sili mang fai unga o se mai ba fam fai ya aso vale fala ba ya la kuika umaka ko fa ya nga ka we ka umong opo misi ka nga ka la wa ku la ko fa o le mea moni o te loa e leo nofo le leire whaasi le teiminei e toe vaai se isi vaenga o le whaavai e mawhai ei on whatau nuu mea uma i te tonu o le wharefonu e ui lava ina le mawhai ia e ui lava ina le whaaloalo ia o lea lava e whai mai aia aso vale ata noa ia po whea lava le mea e ui ei te tato maro le teiminei e laku lava e laku api e laku poloka langa o whabai ia o nisi na o whina leo lea George Fonti e le i whatautoa ina e se tupu tā vita se whatautoa e le tangata a mio tonu o perfeta ia te tautonu George po whea lava mea e tātou te whaasoa ai o le nganga o neipo o tātou whaavai a malepe ka kia ia po e whakau kōpu po oe po au po futialo pakauko e reo la nganga po ngai o kako whaavae George ia o le panga muli ya leo sau nei ia o le sunga ia vaia ali o te langona ua whingatā na toe whai se marelenga o le amaru le malo no lea ua iai le malo ia o confirm foi le amaru le malo right now sau noa foi le amaru le malo ia agreement ia malpalemia ia whapena foi lau amaru le malo ia la lava e hanu atu ina e whainanga alwenga se lau pasene ia ma neia le whautuanga ali baia ia o le komengi muli lea le sunga ia suvale whalava au o lo na winga wo uma le isi mea se tu e whai foi le isi mea se ia le nganga mawalunga lava le tatu au whaasoa ma lor whaasoa mai ia whamalua tu foi nisi wo le mwhaina o te le whaitau atu le foa a le nganga maulunga lava ia manea tele e mane foi le komengi lea a li vaia ia e lo longonga e le ia se me le mwhainga whai le foi se me fōno le makalange o le lau akari kongunga o le ao mamaru le maru ioe o ia e mauai le file mua Samoa le o Samoa ia futialo whai masui o le Maota Samoa o Viiga o le tua e le pauanga le kakalo atanoa koe liu le ko fa ia o le sa o fau kwanga e ne koe fo i ku uma nga fai fa mangiang ala la me koe fo i fam singo kua la me koe fo i fam singo sili kua i le mea sa le ma fai onga fa pe so kula fongo so fa vai a le wo koe alu koe fai wa e okay ma menga e lua ia la le ma fai koe fo i kua la maru malo e fa sa o le bele atano ia e lo winga fa fam singo sili e sa o a fa la malo se ia Ia. ko le ai aku
Yo a fai nga mafai fam singo sili nga fo I kuai ko e mai le mea le nga so kula fongo e fai kula fongo o le a me le sa le ko ia fia mai ka ko a maru malo e ko e fa wa fam langa mali lenga pe yo sa no futialo ya o le kali nga o lai a o le maru malo yo le fo wa ka nga sila me le maru malo nga maliu ku pua kam sese le lo fili tolu ya nga finga le ya ngasa mo koko o le mea nga ka o le kamainga o le mea nga ka le maru le malo e le fefe le ame kongu e le fefe ka ka sao wo ma sa ngona maru le malo o a we pule ya o la no kupunge ya e fai aso le dia tonoa o ki kalo aku ai maneva aso ako se yo nga manele le maru le malo ya le foi fa ku aku le fio nga ya futialo le alosina fai masui o le Maota Samoa Viiga o le Atua karo si ai langa fionga mamaru e ko a Samoa I lau marilenga na ko a Samoa le marilenga tui atua tupua tamasese le alofi le tolu nga ko ai Samoa o lo koko le ia ngā ya mai dar koko ko inga ia lewa le ia ngā I vangai ya le alan me fefe le mamaru le malo le fai long kiuki o yor ku ia anga sau ngoa mai luma le aku ia o ngalo keni fa sa o le media au ngi ko kupu ko e mai so ngali fa kau ko fa luma ka ko aku pel de Samoa ai el kanga kai ka fa pe o le media ia ele o Samoa ele ngaka de o Samoa e ke le mo le nganga Samoa a loke ro fa vai kipi mai si me uma ka ko wo me ngai ya kai au sa va den HPP ya Samoa ya wai Samoa vangoa ai mawanga le message o sa vali o warka ko malo sa vali fa kasi ma kule epa ma le mamalo le HPP loko kai ia o la ko ma fo fonga ye fa welcome fainga ka ko a sa o le media e manguia fainga malo le kunge e sa o fa vai manguia fast me sa o anga ai ale sa o fa vai ka ke lo fai le fionga fia me mar ka fainga ka ko malo ya lo fa fa penga tandoa nei kemi fa kai foi un waku Liverpool Samoa kai foi ka ko pa anga de on sa e ka ko ka ngor ka ko im ka upu ya pa mesinga me lo ma fo fa fa kule le fionga lo sina pinale ya o ke lo o foi ka un er sabari ka au na ke lo fa ya malo fa tai to le fo wai ya wai ma o ma le ke lo sa no ngai ni fia fi to le fo la fa pele o lo mana ona o le mata upule o le tato fa vai a fo ele na o le HPP lo mana tu la se mala ia pe fa pe a lo fa pe o sa va li fa ta se me le fas o mai me le fas sa va li fa ta ya ona tanga I lole ia o tasi le loto Samoa ile mele ta o le to fa sa o le tato tu la fono fa vai mana ia lo sa nuanga to le fo ni tu la o le se al mela sa I was hoping it to pull so ta wa awa ia tu mare fas ile sa va linga le la vai ile a fo ile a so ta ia wa a fo a fo o la to fa sa o ia pe o ma o le la sa nuanga le na sa no ia lo fi mo to le fo ia o le vai nga fo ile pe I se pole sa ole ole fa upunga pe a fo ile me fo ile ole no fo ai olo ile mele fo ile nga du lu fo ile ale a fo ile vanga fa fa ile fas le o to avina nei ile fo ile fa nga malo pole se fina ngalo ho ile o mai sa vali fa tasi mai le so ata ile tau finga tele le ole to fa sa oina ia ole tato tu la fono fa vai pe ona sawai ia le fo il tato tino ia ele fa pe ole o tawa o ia tu langa fa pe na ia pe se mana tu le na o tu le mai le fo I a fia le tato talanoanga ia ai sawai lo fionga to le fo ile ni tu la ole fiafi
ia whawailolo fo ia fo le fionga futialo e pe o le manatu le nā iai o le tau mwhainga tele le nei o le tau mwhainga ia wā o iai atangata o lo whameilea ma se meo tupu ile i lea fo i le tātou whawai o tūle e pāmalanga vaenga lea e whamei waleanga ia e pe o le mela wa tātou ua tātou lewa ai loa ua whatau toe le fionga i le ao le mālo i se pale mia ma le kapineta ia immediately we sense e ele mea ua tupu e ele mea te lea ua fo i ua whale tonu ia e peila o le mea nā ia lea tate tuli e au ia o le tūlanga le nā fo i le mo le aso a ia tae au le savali nei ia o le savali fo i le ina i se tau mawhainga tele. A ua fo ine ia peo na sao noa ia le sunga atu le epa ananafi. O le savali le, e leo se savali sol keke. E leo savali sol keke, o le savali le nge, o le savali o le fi le mu. Ia, la e maa, ngai ia fo i le whaalingo le finangalo ia o le sunga atu le epa. E le o se savali fo i le keke, e le me le whaikai au. E va pe ua demonstration fo i le ua whai ni upu tau whai po ni upu te o le savali aia, o le savali o le file mu, ai le sol te el mele whaitai au. E pe o le mele na ia ufo ia ia au ia. Ia o te savali fo ia mo tilo mo whaitala por al mele atu pu ila so tai au. Ile a le professor ana nafi. Sa no le fio professor o la tu fo io e savali ia savali o le atu no, ile o se bea le sosis. Ia pio lo taita ia le sunga tele e tula e pa malo le vai fa le chapipi e ao le Atua ia mai mau pena ma sa vali ma futi alo ta e le fica o ka wi ka sa vali ku ka sa vali I ka ko street a polo ko ka vali e la so fu we so fu e sia ka fu e ke fio me fu ia a ka sa vali umai e ka nga vide ta noa e mai fu a wale ku fa fu sa e le fa pico me vale ia o te noa ia le mo o mai si u ia tatou fa ta noanga ta noa ia le ngā runga ia sa no atu ia le fionga le rosina to trom tu pala i runga venga ia le tatou o fa fonga ta pai ia mo lia le ngang fa fatai de ne fiafi e mese de tapo inga a Samoa I tafa fio le langi tal ton fu o bela le fala ia e petai o lo to on sai pe to tele o to ele o komeni mai I le nei por klama ia lo o to alala lama ma fio papa o mo to la fin ngalo I to family uta ia o le famtalanga mo mua moli atu le ngang whawhitai I lau fionga atanoa e tu sai I le umi o le tātou whasalaunga ia ai mise fo I o le tō whātala mai o lau fionga e tu sai fo I le mata upu ma le ngasi o le malolo o ta oto nei ia e monia au ia e peitai ia awane I whapea mai le atunu ma le tātou whaafonga ia ele o tātou whaatalanoina me le tau tātou whaatalanoina. E le ai o le talanoa lantou o tātou o le talanoa whaatustala. E tufa solo ina ia mauai se finangalo. A wā le lumanai o si tātou o tunu. Mo le atu langang whawhitai atanoa I le whaamauawina o tala wa umana e fola mai I le tunu o malia fo I le whaafonga a Samoa. Ia e whapea foi la ia le mata upu na e la ngā. Ia le whaafonga Samoa I le tala mai o le tofa. Ia whapea foi le tapa au whaasina. Ia masau foi fisoswani. Ia le mela lea mo le tue le ngā whaftai le nei fiafi. Alo whangia le atua. To e taimi o le nei fiafi o le toe po le nei po. Ia alo whangia le atua la ua fionga I le pule o le kouwha mo. Ia tiu te foi ma fe au o whenga ia I le vai aso. Ia whapena na ia foi le nganga o le lii. Ia e mātou te talitonu o le stona ia sau. Ia wa e tariu mai ai. Ia o moselu fisota inga ma le lii pan mia tausi sa iei mumua.
e pe ona e tau whai nei whiawhi ua mafu e ona muli tātou proklama a ua mua ia muli talo ia o le anganga le muli atu e le anganga whawhetai ia ai sauno mai ia mai saunoanga i le malu sa molo o whaafonga atu ia mai whaasoifua mai ia o le tātou ngatai lea o le tātou proklama mo le nei i tūla le whiawhi. Ia, ua whamalole saunoa futi alo i le ni fo i tūla le whiawhi e u whailawa fo i lau fonga ma sui fo i o le fionga ia to le foa ia ma le la fo i tū o le tātou ngā ruenga le nei e whiawhi. Ia e mamule atu i fo i le whamalo ma le whawhtai lewa e tūlei saunoa ia ua fo i le tātou mawhtanga i le nei tūla o le whiawhi. Ia pe ona watu sa mātou whamtalanga ia e whamarurua tu la fo i se au nanga e le tāna whengai ia mo le whafonganga le tātou o tunu i le nei tūla o le whiawhi ia whamangalo mai ia ai matu fo i le whamalo ma le whaftai le nei tūla o le whiawhi ia i le saunoanga mātango fia ua fo i le teimi o tātou mafuta i le nei pō me se fo i le fionga ia to le fo mo le fo i le whamalo ma le whaftai tele lava ia tātou paanga o lo o tusi ane ia ma whapena fo i na whaso mai i o soutou fina ngalo o a fo i le tātou por kalame e pe ona masania ia whiawhi o aso sā taitasi ia lo fangia e le atua lo nopia iai, lo tau nopia iai, ia i le nā fo i atunu o whea lava se mea o e whaafonga mai ai me mau mai whaasararau. Ia tau i nā lo fangia e le atua, ia le tātou nofo valavalai. Ia e whapena lava na tātou visotei pēr ma tātou talanoa, ia o ani au ale mwhai eo na tātou visoa soani. Ia i le ngase a mālo le tātou atunu, ia ai meise foi, ia o ni manatu ia e whapena o na manu iai ia le tātou o tino. Manuia le tātou o tino ia whapena fo i tātou ia o na tangata anu o whea lava le vaengo le lalolangi o lo e alalam papa awai. Ia whapena o na lo fangia e le atua ia le nofo varvalai fo i mainga i Samoa nei. Ia e mamoli atu le whamalo ma le whaftai le nei tū la o le whiawhi ia o rua fionga i le nei tū la o le whiawhi tau nā lo fangia e le atua ia le whai unga fo i le tātou proklame le nei po ia ma le ala usu fo i whiau mga ruenga i na ua mai a malolonga i le nei po ia ala usu whiau mga ruenga i le aso a taia ia ma le nei fo i vai aso o tātou amtalia a lo fangia e le atua ia whapea na pui lo tau soifua, ma tau whalongo pea, ia o lo o tele lava foi, ia le pesi o le whamai o lo iai, i sini le nei foi, ia teimi o le tausanga, ia pui manu pea e le atua, ia o lo tau soifua, ia awa lava, ia le tausinga o ainga, ia e whapena foi e ka le sia, ia ma lo tau no foi nā tunu, i nā tunu o mamau, ia e whapena fo i mātou tapua ia tu i muli papanga, ia a whapena pea o na tātou wheloa i a tātou proklame i teimi o vai aso taitasi, ai tālusia ia mau mai se whatalanoanga fo i male fionga i le taitai o le vanga, taitai o le tuangai o le tātou whainga malo le, ua iei nei, ia mau se avano na tātou talanoa lea i le whai unga o le nei vai aso o tātou iai whaftai lau fionga futialo, whaftai i lau fionga tole a fōa e meise fōi ia le sunga ia maiki ia mo le wheilo inga fōi ma talanoanga ma le tātou polkalami i le nei tū lao le whiawhia i manuia le pō manuia fōi le anga i le nei vai aso fō o tātou savalia ia ai whamalo whaftai i manuia le whiawhi soi fōia. So far se fua atanoa. Ua whaafonga le pa ia o le atunu o i tawhai fia o le lalolangi i le saunoanga wha tamali i mai le puli o le kou whamo na fionga ia atanoa e whai ua le tātou polokalama le nei o fiafi. Ia whapea fo ina mātou whaapopo Samoa e reise atoa i le polokalama nei i le fionga i le lipule ia malo tangata. La fo sau tō whaafonga le tau, wa iai ni mita upu o mātou langa ia ma ua whaafonga fo i mātou tau whai ina ia tau whaamanino nisi o mea o lo iai ngase o tātou mālo i Samoa. A whai wa iai se whaale tonu
ia malu ave fale i le tofa stai atu i le tapuinga le whainga le paia le atua so se fata whaitaulanga ia whapea fo i le paia o Samoa i o le tūlanga whalupe le ngata i si o tātou malo i Samoa ia whapea fo i le tapuinga i tuila whainga malo tuila mamanua ia malo lava talitonu lava e vaatele lo tō whinangalo ni la fonga fo i le lea fiafi ia toi fo i mai i le Paul Kalama ni o mātou se ai le taimini nei o te masalo le o tātou o marisi ui ia tātou toi whero ai fo i le asa asau i le taimi masani lava ai mai le Maota Samoa Viiga o le Atua whaia o musui o le fionga ia to le afoa ia whape fo i le sunga ia ai onu u ia māloa le malamlama ia mai ko to le afoa saia ia amatuai le whatofa me whaasoifua i le nea fiafi tātou toi wheroa i lewa iaso tō whaasoifua Samoa. Maota.